Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa Udto, diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa nga Martes sa Marso 24 tuiga 2026. Sa gihapon inimula ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita. Pollution Control Team ginbisitahan ang sitwasyon sa ginpabombo sa Lauria Subdivision sa Barangay Buhang sa distrito sa Haro. Ano ang nakita sinadri? Anong plastada? May kasulbaran na balang problema dira sa Alagyan? Sa may Lauria Subdivision nga ang agwasa iya sang balay sang Vice President sang Homeowners Association. Dira iya lang iya gina-discharge sa dalan. Sa dugang pang mga balita kag impormasyon ining si Carding o konang Junior Black, no? Isa sa mga ginbayuan sang kabuhi sa sining pagbinunanay sa may Barangay San Isidro sa distrito sa La Paz. Ginpayag nga may sukbit ng daan kuno nga kutsilyo samtang nagalabay-labay sa puluyan sa pamilya Muya. Antes pa man natabo ang nasambitan sining pag-ilinaway. Samtang pamilya sa ginalutang patay sa banwa sa Dueñas Iloilo kagapon sining adlaw. May nasang may mahambal patuhoy sa kamatayon sa ila sining himata. Kapulisan padayon karon ang pagpanghusisa agud tong karon kung ano ang motibo sa likod sining pagpatay sa sining ginapayag isa iya ka naganegosyo man sa isa ka babaye. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon karon niya nga mga balita sa aton sining pagpangalagad diri man sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Ang presyo sang bugas ginalantaw siniya nga posible nga magsaka man kasunod sa pagsaka sa presyo sang gatong. Mapuwersa diri ang mga retailers nga ipasa sa mga konsumidor ang liwat-liwat o kon asod-asod sini nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Ang mga manugbaligya sa mga merkado sa karon hilabi pa ining diri sa bahin sang syudad kag probinsya man sa Iloilo. May report sini nga may ara man sa daily, no? Subong kasubong man bala sa presyo sang produktong petrolyo, no? Nga may ara sang paghulag man sa ila sini nga presyo sang bugas kay sandig sa mga retailers ang mga supplier amo ang nagadikta sang presyo man sang bugas. Why man sila sini choice banwa kunti bawion pinagi sa pagpatong sang dugang sini nga presyo. Hindi man diri establish sini kasi manwa ang presyo sang bugas kay may ara nga pwede mo makuha sa presyo nga 1,250, no? Pagka dason sini iyang adlaw kung kwaon mo ang amo man sa gihapon nga sa isang bugas or klase sang bugas may ara na isang napulo ka piso sini nga pagsaka naga 1,260 na o kung 1,260 pagkasunod sini nga adlaw magalabot siya sa 1,280. Depende ang pagtaas sang presyo sang bugas kung pila ang presyo nga ibaligya sa supplier sa mga retailers. Kung mahal ang nakuhaan sa mga retailers, ipas-on man na nila. Hindi nga ipas-an na, ipas-on, ipasa. Ilaman sini nga ipasa sa mga konsumidor, sa mga bumalakal.
para nga hindi man sila matamaan sa aton sini nga mga kabumbo kag bisan pa paano hindi mamerdihan ang mga nagabaligya sang bugas sa mga merkado diri man sa syudad kag subong sa probinsya sang Iloilo. Kay kon hindi sila magaginansya sa aton sini nga mga kulturan, ti sila naman yang mga negosyante ang maputo sa aton sini nga mga kasimanwa di magluwas nga hindi pa steady karon ang presyo sang bugas pero ang demand sang mga konsumidor nagapabilin sini nga mabaskog. That is why sa aton sini nga mga kauturan bisan pila pa man ang presyo padayon sini nga nagabakal pa ya ang mga konsumidor. No, kon padayon kuno nga sige-sige ang balakuon man sang pila ka mga nagakomplain nga ba do tama gi ka mahal ang presyo sa imo bugasaw. No? Sa aton sini nga mga kasimanwa way naman kuno choice ang iban sini nga mga manugbaligya kundi no batunon na lang ang sitwasyon sa sini nga mga tinion nga bangod sa pagsaka sa presyo sa produkto petrolyo nagasaka man ang mga nagapanguna sini nga balaklon. 39 minutos na ang nakaligad sa takna sining alas 11 diriman sa palatuntunan Bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kuturan. Madamo karon sa nga nagpahayag nga daw hindi mapatihan ang statement ni President Donald Trump nga nangin maayo kuno ang istoryanay nila sang bahin sang Tehran. Kay mayara na sang minsay or statement diri si President Donald Trump nga nagmando siya nga sa sulod sang 5 ka adlaw unta to nanay ang mga airstrike unta to na anuman nga sahi sang military activities batok sa Iran kay nangin mayo kunong inistoryanay pero damo sa nakakita iya sang do hindi amo sa sining pronouncement ni President Donald Trump. May mga kulang-kulang sa spelling, may sala nga spelling, di ba sibla kon propaganda lang at tuaw sa aton sining mga kabumbo dugangan pagid nga balibaran iniiya sang Tehran. Sa aton sining mga kabumbo ang deadline kun tani sa sining pagsunod sang Iran nga dapat buksan nilang Strait of Hormuz las 7:44 kagina sa aga. Pero before pa man maglapot sa deadline sa aton sining mga kasimanwa nagambal na kuno iya nga may maayo nga inistoryanay ang presidente sa Estados Unidos kag leader sang Iran. Sa aton sining mga kasimanwa ilang taon aton ini karon banwa kay may mga pagpamalibad, no? Kag nagapanginwala nga may maayo sila nga istoryahan. Kaysa karon, babatyagan gid naton ang presyo sa produkto petrolyo mako mo double digits naman banwa. Ang nagadugang sa presyo sa nga produktong petrolyo. Tiyama ko mo 81, kagabi 81, pila to 90, 40. Tughong ka labay ko gina sa mga gasoline station 92 na. Ipulog ka piso dugang sa kada litro sa gasolina. Ang krudo nagsubra na 100. Por Diyos por Santo sa aton sining mga kasimanwara. 100 pila na? 110, engineer, 110, 118, 110, 92. My God! My God! I hate drugs. I hate sang expensive petroleum. Bao, dumduman ko naman si Harry Potter. Migo ko bla, no? Ang yan nga ano bla, ang yan nga ginalibot-libot yung yan sining Magic Wand tapos mabasa yon nga expensive petroleum. Bao, Sus Maria kagusip. Gabo na yon ang presyo. Expensive mahal gid man.
42 minutos na nakaligat sa takna sining alas 11. Mahal man na yung petrolyo, basta kami sige-sige. Panagtag na mo niya sang cash price. Gift pack ka, may winner kita! Buena mano salvo. Nakarating ang ating daily winner. Heto siya. Buksan man ang Strait of Hormuz o kung hindi, diriya sa Buena Mano Salvo, managtag kami niya ka premyo. No? Bisan pa ya blakingan, dira nilang Strait of Hormuz, dira o Strait of Hormuz na anon mo ya kayang premyo ya sa mga winner sa Buena Mano Salvo. Year 20, nagahulat na diriya sa istasyon sang Bumburadyo. Why pa ya mapatigayon ang draw, ang premyo ya rin nagahulat sa winner mo. Katulad subong nauyatan na sa aton sini nga daily draw winner ang iya sini isa kalibo ka pesos ka cash kagara naman sa tubang niya ang iya gift pack na nagabalor isa man kalibo aton sini nga winner nagikan sa sitio Tambubuhan Maabay Sibunag Gimaras. Iya sini nga proof of purchase sa ining Universal Robina Corporation, mga produkto, Chippy, Mr. Chips, Mang Juan, 66 anyos, si Nanay Victoria Gatio. Nay Victoria, maayong udto. Ayang udto man bumbo. Oo, si Bumbo Cham, Bumbo Cham. Kamusta ikaw, Nay? Malipayon man. Hindi ko mabatsagan nga malipayon ka, malipayon. Doon kaluyaw, pabatsaga ko nga malipayon si Nanay Victoria, be. Alipay man ko ang bumbo champa. Nan! Okay! Dahil ara na sa imo isa kalibo ka pesos ka cash, palihog ako isip, abi. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. 1,000 pesos cash, ano ni Nanay Victoria ang 1,000 pesos cash ka na? Bakal kon man sang pro-purchase ko para makapsako pagid ko naman niwat. Ti nagtabo ka pa halin sa Gimaras, tabo ka pa di sa Iloilo? Oo. Tagpila subong plite sa sakayan na Victoria? 27 pesos. 27 pesos. Nagsaka na? Senior pa na, no? Senior? Senior. May discount na no? Ang regular pila? 30. 30. Oh, di ko katanda kay kung magpagimaras ko it's either helicopter. Wow, helicopter. Kung speedboat na ako nagamit. Galing mahal subong ang gatong. Pahuway lang tanay diri sa Iloilo. Anyway, Nay, ang balde nga gipak, balde nga urukan, ara na stubang mo, liyog ko lang tawbit, check na imo, abing imo sini nga mga premyo na, kon kompleto ang imo sini nga premyo, kay sa sulod dira, makita mo, pila ka bilog ang MX3 copy na ton. Ang MX3 copy, MX3 Isa ka box? copy, isa ka box. Oh, isa ka box, pulo ka bilog nga sa na. Dason ang rimsink, duha man ka box. Duwa ka box nga rimsink, balitag 60 ka bilog na 120. Oh, Dason ano pa gid? ang kumiya nga bihon. Kumiya bihon? Duha man ka, Oh, kag. Duwa ka Meron pa pack. gid. may, Tatlo ka kumiya biyon. nasa tuloy ka kumiya bihon. Oh, Sorry. tatlo. Kag Pwede isa ka na. pagid ka, urukan, Ay, nga balde. urukan. Hapitan mo to sa Central ka repolyo, carrots, 1/4 nga manok, 1/4 nga atay, sus Maria kagusip mo. Solve na, no? Di ba na Oh, hagara man to mga taga-probinsya sa Gimaras, hambala sila nga ari ko diri subong sa Bumburadyo. Babatian nyo ko, makita nyo pa ko, nag-claim ako di sang akon sini nga premyo. Sa amon sa sitio Tamubuhan, maabay Sibunag Gimaras, kagon sa dian pagin malamutan sa ini nga tingog na agda ko kamo nga maintraman ko mo, mabakal man kamo sa mga purchase nga Mang Juan, Mr. Chippy, mga urukan, kag mga iban pagida nga mga purchase kay sulatan niyo nga lan kang kompleto kay idalon di kay para kamo man mandaog sa dason man nga simana. Hindi lang ikaw mabatian ay, makita ka pa daw, gagwa ka mo sa Facebook Live. Hambala nga lang, tao ka muna sa Facebook Live sa Mumbo, kaya ara ko na. Hambala sila na Victoria. Lantaw ka muna sa Facebook Live sa Bumbo Radio kay ara ko da. Sa YouTube channel pagin, ara ka pa Sa ito. YouTube channel. YouTube ka muna, hindi ka muna sagad ka, scatter, way gina. Lantaw ka muna sa Facebook Live sa Mumbo, hambala sa nay.
Oh, Diba? lantaw ko mo sa Facebook Live sa Bumbo kay Basta Radio! Bumbo. Star FM! It's all for you. Alright, there you have it. Si Nanay Victoria Gacho sa probinsya sa Gimbras. Congratulations, Gid. Ikaw nga nagapamati na, ikaw nga nagalantaw, mapungko ka lang da, mamati ka lang, malantaw-lantaw ka lang ya. Hindi kaya maghimo sa imo sa nga interest para nga parehas ka kay Nanay Victoria, madaog ka man, isip ka man di 100 pesos, 200 pesos hasta mag-1,000. Tapos, lion mo ang unod sa nga balde kung kumplito imo sini nga premyo na. O, kung gusto mo man nga magsunod, nga magdaog, waswasin na himo ka interest. No? Para nga ikaw naman ang masunod sini nga tagdaog. 49 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 11 diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa udto sa DYFM Bumbo Radyo Iloilo. Ang wanted karon, no? Sino nga ginagambal? Nga wanted si DILG Secretary John Vic Rimulya. Balyasin niya number 1 most wanted si si Atong Ang. Oh, tinaulamid di si Atong Ang sa missing sa Bungiros mo. Tikeron, ang latest na Dribanwa, pahayag ang kampo ni Atong Ang nga kakson siya. Kuhaon siya sa sining Manila Arena case. Nga kung sa diin, ini siya ang isa sa mga suspect among ganing number 1 most wanted person. Ni siya hambal ni DILG Secretary John Vic Rimulya. Now, sandig diri sa legal counsel ni Mr. Charlie Atong Ang nga si Attorney Gabriel Villarreal. No, gina-contest kuno nila, gina-protestahan, nila gina-question nila. No, ang affidavit sa self-proclaimed whistleblower nga si Julie Patidongan, no? Sa last day sang re-investigation sa Manila Arena case sa Department of Justice. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ining si Patidongan, sunod diri sa kay Villarreal, si Patidongan kuno nag-recant na nagbawi sa iya sini nga earlier affidavit nga naga-deny sa nga ihibalo, no, tuhoy sa partisipasyon sa pag kidnap sa kay John Claude Inunog, no, kag iban pa nga mga manugbulang nga missing dito iya sa may Manila Arena. Kag iya nga gina-claim nga si Atong Ang among mastermind sang Inunog abduction. Ang Manila Arena case currently pending ini before the Manila Regional Trial Court. May yara sang pag-reopen sang investigation sinadrio kay ang payag sang Department of Justice, pinagi sila sining spokesperson, ang Criminal Investigation and Detection Group sa Philippine National Police amo ang nag-initiate sa pagbukas liwat sang kaso. No? Ang investigasyon nagpadayon sa panibag-o sini kag nagatutok lamang sa pagtumod sa mga individual nga sadto anay na lista bilang mga jando. No? Why balaya sang proper identification pa? No? So ginabutangan lang nanay nila jando, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa kung babaye Jane Doe, no? Sa aton sini nga mga kuturan. Ti para nga ang tinutuyo si Andre formal nga maka-charge, no? Malakip sa kaso ining mga kauturan ining ilang nga mga identity, no, malakip diri banwa. No, sa pag-reopen sa preliminary investigation, tigin patigayon simultaneous, no, pero hindi mapiktuhan sini ang evidence batok sa tanan sini nga mga akusado nga nahingadlan na iya. No? Meanwhile, why kuno sang information diri ang abogado ni Ang sa iya sini nga kliyente. Sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Ang National Bureau of Investigation naman, ang ila sini nga chief nga si Melvin Matibag, nagpahayag nga may mga informasyon ini sila kag gina-validate nila sa tuhoy sa mga whereabouts ni Mr. Charlie Atong Ang, no? Sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa, may mga naghambal
Ara siya sa luwas ng pungsod, may mga nagahambal man, nga ari lang idiri siya sa pungsod Pilipinas. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti nagkalinain sini nga korte sa Region 4A ang nag-issue sang warrant of arrest batok sa kayang may araman iya sa Santa Cruz, sa Laguna, Lipa, Batangas, kag San Pablo City, Laguna. No? Ang nag-issue sa warrant of arrest batok sa sining negosyante nga si Charlie atong ang damo na man ang nagapangita subong sa kay Charlie atong ang damo naman siya gani na Miss Engineer nga mga big event kung wala ni siya kaso nakaintra paniguro sa manggahan sa nagligad lang sini may nadlaw sa aton sini nga mga kabumbo 6 big event dito sa may Coliseo de Liganes damo-damo to nga mga bisita nagpadulong diri sa may isa man ka hilikoton sa probinsya sa Guimaras. Tanan sini nga mga bitwing nagniningningan sa industriya sang Game Paul ara dito. Sa aton sini karon nga mga kabumbo, ang iban sini ganit nakalagaw pa iya sa nakalagaw pa sa probinsya sa Guimaras, mga vlogger breeder. Nakaplo pamasyar, kilala ko ito ganin, pamasyaran to ang Purple Game Farm ni Mr. Rodel Tuaso, no? Angkol, kumusta ka na? Sa aton sinikaroon niya nga mga kasimanwati, kung mga resi, kung wala lang ninaulabi na bingala ni Charlie Atong, ang siguro nag-participate ni siya sa mga prestiyuso ka mga big event man nga mga hilikoton diri mga kasimanwa ket mo ning hilig niya mo sa aton sini nga mga kabumbo. 55 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining alas 11 diri man sa palatuntunan na Bumbuhanay sa udto sa DYFM Bumbo Radyo Iloilo. Magluwas sa sining supply sang produktong petrolyo. Isa pa sa mga ginapasigurado ni President Bongbong Marcos, amo iya ang bastante nga supply sa nga kuryente. Pananglitan nga magpadayon ang kinagamo dito sa Middle East. Ginaistorya na karon ni President Bongbong Marcos sa mga power generation companies agod nga madugangan ang kapasidad sa mga grid sa masunod sining nga duha ka bulan ukon sa 60 diyas. Ginpahig ni Marcos nga 23 ka mga power projects nga may kapasidad nga 900 megawatts ang ginalauman nga pagabuksan kag mag-operate agod makabulig sa pagpabilin sang supply sang enerhiya. Padayon man ang koordinasyon sa paggamit sa malampaya natural gas kag yara ni karon sa full capacity para nga mahatagan sang nagakaigo sinidugang nga supply ang aton nga kuryente. Dugang pa sang presidente nga sa subong siniya nga panahon, hindi lang kuno kaya nga pagkinot ang aton sining bululigan. Atanan sini kuno nga medyos posibles dapat bululigan aton ini. Sa aton sinikaroon niya nga mga kabumbo. Kay tiko napasipadaan ta lang ni kag magsagad pa kita iya ka padusak lang na iya sa paggamit kag usik sa aton siniya nga mga resources. Pananglitan sa aton sini nga mga kabumbo matipalo gani kag sos. Why na sang period or katapusan ining Middle East war? Tidako gining epekto man karon niya para sa aton. Dugang nga mga balita kag impormasyon balikan ta sa padayon nga pagpalayag sa Bumbuhanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man ang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto,
halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, 24 sa buwan ng Marso, taong 2026. Sa ating mga headlines, pagdinig ng Senado, partikular na ang ad hoc committee, isinagawa ngayong araw para sa ilang mga pangunahing usapin at agarang aksyon sa sitwasyon ukol sa fuel crisis. Ang Palasyo Malacanang hinimok naman na maglabas ng konkretong plano para sa lumalalang krisis sa bansa. Si Vice President Sara Duterte naman wala pang pasabi kung dadalo sa hearing proper ng House Committee on Justice bukas ayon kay Representative Terry Ridon. Abangan mga update mamaya na italang sunog doon sa barko ng Philippine Coast Guard na BRP Cape Engaño ating alamin. Ang Department of Foreign Affairs naman nilinaw na walang sensitibong operasyon ang saklaw sa Memorandum of Understanding ng Pilipinas at China Coast Guard. Samantala, yung buhos ng mga tao na mga uuwi sa kanilang probinsya nitong Lenten break exodus ay inaasahan na mas mababa ayon yan sa data ng mga otoridad. Pero yung mga limitadong biyahe, babantayan pa rin. Sa internationals naman, tutukan po mamaya 34 na ang bilang ng nasawi sa bumagsak na military plane sa Colombia. Samantala si North Korean leader naman iginiit na di na magbabagong posisyon ng bansa bilang nuclear armed state. Sa ating balitang palakasan, playoffs bound Rockets itinumba ng Bulls. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Kinumpirma ng Philippine Coast Guard, mga kabombo at mga ka-Star Nation ang naitalang sunog doon sa kanilang barko na BRP Cape Engaño na nakadaong dyan sa Puerto Princesa International Cruise Ship Port sa bahagi ng Palawan. Sa isang statement ay nilabas ng Philippine Coast Guard nitong umaga lamang at nitong nakalipas na umaga ay na-detect ng crew ng barko ang usok na nagmumula doon sa Luzon Star at agad naman ipinag-utos ng commanding officer ang fire alarm at pag-apula ng naitalang sunog. Sa kabutihang palad, ligtas naman ang lahat ng crew na sakay nito at wala ring napaulat na nasawi o nasugatan sa insidente. Idiniklarang naapula o fire out
ang naturang insidente bandang alas 6:30 ng umaga sa tulong na rin ng Coast Guard District Palawan at Bureau of Fire Protection sa naturang probinsya. Batay naman sa isinagawang follow-up assessment na kumpirmang nag-ugat ang sunog doon sa laundry area ng barko. Samantala sa ibang balita, wala pang pasabi si Vice President Sara Duterte kung dadalo siya sa nakatakdang pagdinig ng House Committee on Justice bukas ukol yan sa dalawang impeachment complaint laban sa kanya. Ayon kay Bicol Saro, Party List Representative Terry Redon, wala pang komunikasyon na ipinapadala ang kanyang kampo hanggang sa kasalukuyan. Iginiit ng mambabatas na mahalaga ang pagdalo ng pangalawang Pangulo sa magiging pagdinig dahil ito ang kanyang pagkakataon upang kumprontahin o questionin ang mga aligasyon laban sa kanya. Una na ngang nagpadala ng answer ad cautelam si Vice President Sara sa Justice Panel matapos siyang padalhan ng notice ukol sa dalawang natitirang impeachment complaints. Gayunpaman, marami sa mga miyembro ng panel ang hindi nakontento sa kasagutan ng pangalawang Pangulo at itinuturing itong non-answer hanggang sa kinalaunan ay pinagbotohan ng mga panel member na may sapat na batayan ang mga reklamo upang tumuloy sa hearing proper. Una na rin sinabi ni Justice Committee Chair na si Representative Jervel Duistro na ang hindi pagdalo ng Vice Presidente sa magiging pagdinig ay posibleng magpapadali o magpapabilis sa transmission ng dalawang reklamo patungo yan sa Senado na tatayo nga pong impeachment court. Oras natin mga kabombo at mga ka-Star Nation, 4 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa puntong ito ng ating balitaan, tunguhin natin ang Senado dahil may pagdinig ho sila ukol sa pagtalakay sa usapin ng kalagayan ng bansa, lalo na yung problema sa langis. Ang Palasyo Malacanang kasi ay hinihimok na maglabas ng konkretong plano para naman sa lumalalang krisis sa ating bansa. May balita si Bombo Angelo Ganon. Bombo Dennis, kasalukuyang isinasagawa na ang unang pagdinig ng ad hoc committee o protect committee kaugnay ng epekto sa bansa ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis dulot ng kasalukuyang digmaan sa Middle East. Dinaluhan ito ng iba't ibang ahensya ng gobyerno upang ilatag ang kanilang contingency plan para pag-isahin at makabuo ng konkretong plano upang tugunan ng lumalalang krisis sa bansa. Sa kanyang opening statement, binigyan din ni Senator Sherwin Gatchalian, chairperson ng komite, ang tungkulin ng Senado na bantayan at aksyonan ng mga posibleng epekto ng krisis sa bansa, lalo na sa ekonomiya at kabuhayan ng mga Pilipino. Ipinunto rin niya na malinaw nang nararamdaman sa bansa ang epekto ng digmaan kahit hindi ito direktang nagaganap sa Pilipinas. Kabilang ang pagtaas ng presyo ng langis na isang mabigat na pasanin sa transport sector, gayon din sa mga overseas Filipino workers na nagtatrabaho sa mga apektadong bansa. Kaugnayan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Senator Sherwin Gatchalian. Objectives of this hearing are clear and specific. First, we will determine the full extent of the economic and sectoral impact of the ongoing conflict on the Philippines. Second, we will assess the readiness of government agencies in managing potential disruptions in energy supply, inflation, and employment. Muli naman iminungkahi ni Senator Bam Aquino ang pagdideklara ng State of National Emergency upang agarang maaksyonan ng krisis na dinadanas ng bansa. Sa pamamagitan nito, maaaring patupad ng price ceiling sa mga pangunahing bilihin upang maprotektahan ng mga micro, small and medium entrepreneurs na apektado din sa pagtaas ng presyo ng petrolyo. Habang mariing iginit ni Senator Risa Hontiveros na hindi sapat na monitoring lang ang ginagawa ng gobyerno sa kasalukuyang sitwasyon, kung kaya't hinimok ng Senador ang Palasyo Malacanang na maglabas ng konkretong plano sa lumalalang krisis na pinagdadaanan ng bansa. Kaugnay niyan, pakinggan naman natin ang mga naging pahayag ni Senator Risa Hontiveros. Hindi naman sinusukat lamang ng krisis na ito ang tibay ng ekonomiya. Ang sinusubok dito ay ang uri ng pamamahala. So dapat aminin na ng Malacanang, gaano ba talaga kabigat ang sitwasyon? At ano na ba ang eksaktong plano ng gobyerno kung lumala pa ito? Dahil ang kailangan ng bansa ngayon ay malinaw at agarang solusyon. Samantala, Bombo Dennis, binigyan tiin naman ni Senator Loren Ligarda na dapat umanong agarang matukoy ng mga ahensya ang mga pondo mula sa 2025 at 2026 national budget na maaaring magamit para matugunan ang pangkalahatang bigat na pasanin ng mamamayan sa kasalukuyang krisis na kinakaharap ng bansa. Ayon kay Ligarda, kung hindi kilala
Kung hindi kilalanin ng gobyerno na mayroong krisis na nagaganap sa bansa, hindi rin umano gagalaw ang lahat ng ahensya para tugunan ito. Kung nanyan, pakinggan naman natin ang mga naging pahayag ni Senator Loren Ligarda. At ang pinakamahalaga ay alamin magkano ba ang continuing appropriations sa GAA 2025 na maaring gamitin ngayon sa krisis. Pangalawa, ano ba ang nakaprovide sa GAA 2026 na pwedeng gamitin para sa krisis na ito? Huwag na tayo lost in translation or nagmamaang-maangan na may krisis. Until we define it as a crisis, we will not act in record time to save our people. So, each agency represented here must act as if we are in a crisis because we are in a crisis. Anybody who says, chill lang tayo, wala namang krisis. No. Samantala, Bombo Dennis, pagtapos ng isasagawang pagdinig, maglalabas ang komite ng report na ipapadala sa Pangulo para sa kaukulang aksyon. Nag-uulat live mula dito sa Senado, ako si Bombo Anghel Aganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nilinaw ng Department of Foreign Affairs na walang sensitibong operasyon ang saklaw sa inamyendahang Memorandum of Understanding sa pagitan ng Philippine Coast Guard at China Coast Guard. Sa isang statement, sinabi ni DFA spokesperson on Maritime Affairs, Rogelio Villanueva Jr., na layunin ng panukalang amyenda na magkaroon ng Joint Coast Guard Committee on Maritime Cooperation na nilikha sa ilalim ng 2016 agreement sa pagitan ng dalawang partido. Binigyang diin din ng ahensya na hindi rin kabilang sa kasunduan ang kooperasyon sa sensitibong mga lugar ng operasyon maging ang joint patrols, sa halip nilalayo nito na magsilbing isang formal na paraan ng komunikasyon sa pagitan ng dalawang Coast Guards. Isinasagawa rin niya ang mga negosasyon sa pamamagitan ng kaukulang diplomatic channels at pinalawak pa ito sa pamamagitan ng bilateral consultation mechanism meetings. Tiniyak din ng DFA na ang mga isinasagawang pag-uusap ay iniuulat sa mga opisyal ng gobyerno kabilang na sa National Security Advisor bilang tumatayong chair ng National Task Force for the West Philippine Sea, gayon din sa Secretary of Foreign Affairs at Philippine Coast Guard Commandant. Karagdagang balita, dumating na ho sa Pilipinas ang 16 pa ng mga Pilipino mula yan sa Lebanon. Ayon yan sa ulat ng Department of Migrant Workers, ito na ang ikalawang batch ng overseas Filipino workers mula sa naturang bansa na ligtas na nakabalik dito sa Pilipinas sa gitna pa rin ng patuloy na digmaan sa Middle East. Bahagi ito ng ginagawang pagsisikap ng pamahalaan para naman ma-repatriate ang mga distressed overseas Filipino workers mula sa gitnang silangan. Sa isang statement na ipinalabas ng ahensya, iniulat ng Department of Migrant Workers na dumating sa bansa ang repatriated overseas Filipino workers gabi ng Lunes sa pamamagitan ng Turkish Airlines flight na lumapag naman sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Sa kabuuan, umaabot na ho sa 26 na overseas Filipino workers ang nakauwi dito sa ating bansa mula sa Lebanon. Kabilang na ang unang batch ng 10 manggagawa na dumating naman noong Marso 10 sa gitna ng kaguluhan na naitatala sa rehiyon. Amo na tayo ng mga karagdagang report mga kabombo, yung mga proseso ng fuel subsidy para yan sa mga operators at drivers ay nakaset na at ang airport at Roro terminal fees ay meron daw ipinatupad na pagbabawas ang singil. Ayun niya sa Department of Transportation. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner. Umarangkada na ngayong araw, Marso 24, ang fuel subsidy ng Department of Transportation para sa mga operators at drivers ng public utility vehicles. Ayon kay Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez, aabot sa 1,180,783 public utility vehicles operators at 245,66 drivers ang target na benepisyaryo ng naturang programa. Maaaring makuha ang subsidiya sa iba't ibang paraan upang mapabilis ang distribusyon.
Sa ilalim ng programa, makakatanggap ang mga bus operator ng 5,000 hanggang 10,000, habang 5,000 naman para sa kanilang mga drivers. Para sa taxi sector, 2,000 ang para sa operator at 5,000 para naman yan sa driver. Sa UV Express, 10,000 ang para sa modern unit at 5,000 sa traditional operators, habang 5,000 naman para sa kanilang mga drivers. Ang modern jeepney operators ay makakatanggap ng 10,000 at 5,000 naman para sa traditional jeepney operators, habang 1,500 ang para sa kanilang drivers. Kapareho rin ang halaga ang ilalaan para naman doon sa field cab operators at drivers. Samantala, 1,500 naman ang matatanggap ng Transport Network Vehicle Services o yung mga TNVS operators at drivers, habang iaanunsyo pa matapos ang Semana Santa ang para sa mga tricycle driver. Ipinaliwanag ni Lopez na mas mataas ang subsidiya para sa operators dahil hindi pa sila nakakatanggap ng tulong mula sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o AIC ng Department of Social Welfare and Development kumpara yan sa mga drivers. Aminado ang kalihim na kailangan pagkasyahin ng 2.5 billion na pondo para sa lahat ng benepisyaryo. Ngunit tiniyak niyang handa ang pamahalaan na magbigay muli ng subsidiya kung kinakailangan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez. Kung bakit hindi po pantay-pantay ang ating pagbibigay ng subsidiya, sapagkat po una, ang nakalagay po na budget sa amin, ang nakalaan po is 2.5 billion only. At kailangan namin na napagkasyanin lahat ng mga qualified drivers and operators na nakasaad sa amin budget, special provision ng 2025 budget. So what we're trying to say right now po, no, na other than meron dapat kaming sense of urgency, no, kailangan na namin ipatupad itong ating subsidiya. Nasa mahigit 460 million naman ang nakatakdang ipamahagi ng ahensya sa buong bansa ngayong araw. Pinag-aaralan na rin ng Department of Transportation at Department of Social Welfare Development ang pagbibigay ng tulong naman para doon sa mga konduktor. Samantala, inanunsyo rin ng kagawaran ang pagpapatupad ng PISO Roro Terminal C para sa mga Class 3 at Class 4 na sasakyang nagdadala ng mga agricultural products. Posible itong ipatupad sa Abril 15 at tatagal ng 6 na buwan dahil may nakatakda pang hearing para sa pagsasapinal nito. Ipinatutupad din ang pagbaba ng terminal fee sa mga paliparan na pinangangasiwaan ng Civil Aviation Authority of the Philippines ng hanggang 200 pesos kada pasahero simula yan sa Abril na tatagal ng 3 buwan. Bukod dito, babawasan din ang landing at take-off fees ng hanggang 5,000 kada flight upang makatulong sa mga airlines sa gitna ng mataas na presyo ng langis. Ayon sa kagawaran, mananatili ang mga bawas singil sa loob ng itinakdang panahon kahit pa bumaba ang presyo ng krudo. Samantala, patuloy rin ang pamamahagi ng fuel assistance ng Department of Social Welfare and Development para doon sa mga TNVS drivers ngayong araw. Nilinaw ng kalihim ng ahensya na si Rex Gatchalian na kung wala pa sa listahan ang ilang benepisyaryo, hindi ito nangangahulugang hindi sila makakatanggap. Anya, nakabatay kasi ang payout sa listahang isinusumite ng TNVS companies na nagkaroon ng aberya. Kaya nanawagan ang kagawaran sa mga kumpanya na agad isumite ang kumpletong listahan ng kanilang mga drivers upang mapabilis din ang pagpapamahagi ng ayuda. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang paliwanag ng Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian. Pangalawa, wag ho natin ibunto yung frustration natin sa mga nakapula na mga DSWD staff sa payout center. Hindi ho sila ang gumawa ng mga listahan. Sila ho, kami ang departamento namin, tumutulong lamang ho dahil nasa amin nakalagak yung pondo para sa mga individual na may pinagdaraan ng krisis. Pero ulitin ko, hindi ho DSWD ang gumawa ng mga listahan. Kumuha ho kami ng listahan sa LTFRB na hinango naman sa listahan ng mga kumpanya na may nagpapatakbo ng mga TNVS. Ngayon, ang request namin, bukod sa wag nyo kagalitan ng aming mga empleyado sa payout centers, wag na rin ho tayo magtungo sa payout center kung hindi nyo nakikita yung pangalan nyo sa published list. Ang gagawin po nyo, magpunta kayo sa inyong mga TNC o yung kumpanya na may hawak sa inyo. Kasi sila naman ho ang nagsasubmit sa amin ng kanilang mga driver.
Mula sa lungsod ng Parañaque, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Nagresulta sa matinding trahedya ang pagbagsak ng isang C-130 Hercules military transport plane ng Colombian Air Force sa Puerto Leguizamo, Putumayo noong Marso 23 nito pong araw ng Lunes. Ayon sa gobernador ng rehiyon, hindi bababa sa 34 na katao ang nasawi habang mahigit 110 sundalo at tauhan ang sakay ng eroplano. Bumagsak ito ilang sandali lamang matapos ang paglipad at nagdulot ng napakalaking sunog na nagpalubha sa sitwasyon. Agad namang rumisponde ang mga residente, militar at emergency teams upang iligtas ang mga pasahero at apulahin ng apoy, habang dose-dosenang sugatan naman ang isinugod sa mga paggamutan. Patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang sanhi ng aksidente na nagbunsod ng mga tanong hinggil sa kaligtasan at maintenance ng lumang fleet ng militar ng Colombia. Ang insidente po ay isa sa pinakamalalang pagbagsak ng eroplano sa bansa nitong mga nakalipas na taon na nagbigay diin sa panganib ng operasyon sa liblib na Amazon region at sa hamon na mabilis na pagtugon sa mga emergency. Sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, kinumpirma ng militar ng Israel na nagkaroon ng aberya sa David Sling Aerial Interceptor System, dahilan upang 2 ballistic missiles mula sa Iran ang tumama sa timog Israel noong Sabado ng gabi. Tinamaan ang mga bayan ng Dimona at Arad kung saan dose-dosenang tao ang nasugatan. Karamihan dahil sa shrapnel at sa pagmamadaling makapasok sa mga silungan. Ilang gusali rin ang napinsala sa naturang pag-atake. Ayon sa ulat, pinili ng militar na gamitin ang David Sling matapos ang kamakailang upgrade upang makatipid sa Arrow interceptors, ngunit nabigo itong pigilan ang mga missile. Ang David Sling na operational mula pa noong 2017 ay bahagi ng multi-layered defense system ng Israel na kinabibilangan niya ng Arrow, Iron Dome at Iron Beam. Sa kabila naman ng pagkabigo nitong ma-intercept ang missiles, iginiit ng militar na mahigit 72% ng higit 400 ballistic missiles mula sa Iran ang kanilang na-intercept mula nang magsimulang digmaan noong Pebrero 28. Sa kasalukuyan, 4 lamang ang direktang tumama sa teritoryo ng Israel mula nang sumiklab ang labanan. Nga balita, nangako si North Korean leader Kim Jong-un na palalawakin pa ang nuclear arsenal ng bansa. Sa isang talumpati, idiniklara ng North Korean leader na layunin niyang maging military superpower at tutumbasan umano ang banta ng Amerika. Iginiit din ni Kim na hindi na kailanman magbabago ang posisyon ng North Korea bilang isang nuclear armed state. Nangako rin siyang palalakasin pa ang nuclear deterrent para sa pagdepensa sa kanilang bansa. Binanggit din niya ang paglaban sa mga hostile forces kung saan tinawag niya ang South Korea bilang most hostile state na tutumbasan ng matinding tugon. Nauna na nga nagpasa ang North Korea ng batas na nagpapahintulot ng preemptive nuclear strike sakaling may banta sa kanilang bansa. Ang pahayag naman ng North Korean leader ay bahagi pa rin ng patuloy na pagpapatibay ng North Korea sa kanilang nuclear policy sa kabila ng mga international sanction. Sa mga dagdag nating balita, mga kabombo, may mga direktiba. Ito si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaugnay ng fuel subsidy na nagpapatuloy ngayon sa malaking bahagi ng ating bansa. May mga tagubilin din ng Chief Executive. May balita si Bombo Annalise Soberano. Sinimulan na ng pamahalaan ang pagpapatupad ng fuel subsidy program para sa pampublikong sasakyan. Hindi lamang dito sa Metro Manila, kundi sa buong bansa. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., layunin ng programa na matiyak na maayos ang sistema ng pamamahagi ng tulong pinansyal kasabay na pagsisimula nito ngayong araw. Bawat bus unit makakatanggap ng 10,000 pesos subsidy upang makatulong sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa panday
daigdigang merkado. Ipinaliwanag din ni Pangulong Marcos na iba't ibang paraan ng pagbabayad ang maaring gamitin. Kabilang dito ang digital payment gaya ng paggamit ng ATM cards na hawak ng mga driver at operator, pati na rin ang pag-issue ng cheque. Pinapayagan din ang cash bilang opsyon para sa mga hindi pa handa sa digital na sistema. Gayunman, hinikayat ng Pangulo ang paggamit ng digital payment dahil mas mabilis, madali at praktikal. Nananawagan din siya ng kooperasyon mula sa mga operators at driver upang matiyak na hindi masyadong mabibigatan ang mga pasahero sa pamasahe. Binigyang din niya na ang programang ito ay tugon ng pamahalaan sa pabago-bagong presyo ng langis sa buong mundo. Ayon pa sa Pangulo, maayos naman ang takbo ngayon. Hinikayat ng pamahalaan ang publiko at mga stakeholder na magbigay ng suhestyon upang lalo pang mapabuti ang sistema, maging mas mabilis, maginhawa para sa lahat. Sa huli, binigyan din ni Pangulong Marcos na sa pamamagitan ng pagtutulungan ng pamahalaan, private sector at mga transport operator, masisiguro ang maayos at maginhawang biyahe ng riding public. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ating riding public ay hindi masyadong mahirapan unang-una at hindi sila masyadong mabigatan sa pamasahe dahil nga alam naman natin kung ano yung pangyayari. Nagbabago yung presyo ng langis all over the world. Kaya ito ang response ng pamahalaan. And of course, we are always in need of assistance and support and cooperation with the operators, with the drivers, din yung buong sistema. So this is what we are doing here now. We are having the briefing now from the OTR. Tinignan namin ang mga facilities. So far, mukha namang maayos. So let's just keep the system going. Tignan natin how it works. Kung merong maging problema o kung merong Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita, nagpahayag po ng buong pagsuporta ang Philippine National Police para doon sa iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagbuo ng isang crisis committee para maibsan ang mga nararamdamang epekto na nagpapatuloy na armed conflict sa gitnang silangan. Ayon kay PNP Chief Police General Jose Melencio Nartatis Jr., handang tumulong at magpadala ng assets ang pambansang pulisya para sa mobilisasyon na maaaring makatulong para mapagaan ang pasanin ng mamamayang Pilipino sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo at produktong petrolyo. Kasunod nito, binigyang diin pa ng hepe na hindi niya ito ang unang pagkakataon na tumulong at nagbigay ng assistance ang pambansang pulisya sa gitna ng krisis at inalala na ang naging malaking sakripisyo at malaking papel noong panahon din ng COVID-19. Samantala, tiniyak din ng hepe ng pambansang pulisya na maliban sa kanilang mga available assets ay patuloy na magbibigay ng suporta ang PNP sa kahit anumang paraan para maprotektahan at unahin ang kapakanan ng publiko. Papatayo ng mga karagdagang report mula sa ating news team. Ito ang negosyanteng si Charlie Atong Ang may hinihiling dyan sa Department of Justice ukol sa kanyang kinakaharap na reklamo. At yan ay kaugnay doon sa issue ng mga nawawalang sabungero. May balita si Bombo Grantilario. Hiniling ng negosyante si Charlie Atong Ang sa pamamagitan ng kanyang abogado na si Attorney Gabriel Villarreal sa Department of Justice na wag nang isama siya bilang respondent sa kaso ng pagloko sa ilang sabungero sa Manila Arena noong 2022. Binigyan din ni Attorney Villarreal na wala namang kinalaman si Atong Ang sa naganap na pagkawala ng mga sabungero sa partikular na kasong nasa Manila Regional Trial Court na. Muli kasing binuksan ng Justice Department ang preliminary investigation kahapon kung saan idinadawit si Julie Dondon Patinongan ang naturang negosyante bilang umunoy mastermind sa kaso. Kung kaya't kunestyon o ipinagtataka ni Attorney Gabriel Villarreal ang muling pagbubukas ng kaso sa kaguran na tila pumapabor kay Patinongan sa ilalim ng Witness Protection Program.
Narito ating pakinggan si Attorney Gabriel Villarreal, ang legal counsel ni Charlie Atong Ang. Yes. Ang prayer po namin is that wala hong kinalaman si Mr. Ang dito sa Manila incident. At bakit ngayon biglang parang nagpalit ng isip ng DOJ na silang nagpo-prosecute kay Julie Patidongan. Ngayon, ginagawa nilang para alaga nila si Julie Patidongan para lang maisangkot si Mr. Ang. Ayon sa naturang abogado, alinsunod ang kanilang isinumiteng kahilingan sa prosekusyon sa naganap na recantation ni Julie Patidongan sa kanyang salaysay nagsasabing wala itong kinalaman sa naganap na pagdugot sa 6 nawawalang sabongero. Binawian niya nito ang kanyang affidavit habang itinuro naman bilang mastermind si Charlie Atong Ang sa naturang kaso. Muli si Attorney Gabriel Villarreal, ang abogado ni Charlie Atong Ang. On the fourth one, well, the accusation against Mr. Ang is anchored on a recantation affidavit of Julie Patidongan. You saw him earlier. No? He came and filed an affidavit recanting his earlier affidavit that denying any involvement in the Manila case. He recanted that in an affidavit today, saying that the so-called masterminds in the Manila abduction is Mr. Ang. Matapos ang sinagawang preliminary investigation dito sa Department of Justice, inaasang re-resolvehin ito ng prosecution o magiging submitted for resolution na ang kidnapping and serious illegal detention cases. Dito tutukuyin kung nararapat bang isama bilang akusado si Atong Ang sa dinidinig ng kaso nasa Manila Regional Trial Court. Nagulat live mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grantilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. 29 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sinimula na ngayong araw ng Martes, 24 ng Marso, ang pamamahagi ng cash aid para naman doon sa Transport Network Vehicle Service. At yan ay para sa mga driver sa Metro Manila na apektado ng tumataas na presyo ng langis, habang sa ibang area naman ay may mga nakatakdang schedule. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, 27,000 na mga drivers ang inaasahan nila na mapagkakalooban ng tagli 5,000 pinansyal na tulong dito sa kabuuan ng rehiyon. May mga kahalintulad din na aktibidad sa mga darating na araw sa iba pang mga lugar at yan ay kaugnay pa rin ng pinalawak na cash aid program. Target naman na mahatiran ng kaukulang tulong ang mahigit 8,000 na mga drivers sa lungsod pa lamang ng Quezon at ganun din sa iba pang mga lugar. Ayon sa kalihim, ang listahan ng mga benepisaryo ay inihanda ng Transport Network Companies at yan ay sumasailalim sa proper verification ng Land Transportation and Regulatory Board. Inimok naman ng kalihim ang mga hindi napabilang doon sa naturang listahan na makipag-ugnayan ng personal o kaya naman ay sa pamamagitan ng kanilang proper channels upang may pagkalobang payout at yan ay doon sa mga payout centers ng kanilang tanggapan. Wala na raw pong planong makilahok ang Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines o ALTODAP sa nakatakdang transport strike sa Marso 26 hanggang 27. Ayon kay National President Melencio Vargas, mas maapektuhan lamang ang mga pasahero sa tigil pasada na hindi niya sinusuportahan ang ganoong aktibidad. Gayunpaman, patuloy ang pakikipagpulong ng grupo sa iba pang transport groups tulad ng Pasang Masda at iba pa kaugnay ng mga isyu sa sektor. Hangad din nilang matugunan na ng pamahalaan ang concern ng mga nasa sektor ng transportasyon. Pero iginiit niyang hindi kailangan na laging maghanap ng sisi, sa halip ay maghanap din ng pagkakataong makatulong sa publiko at gobyerno. Kuha pa tayo mga kabombo ng karagdagang pag-uulat.
Dagsa ng mga tao na inaasahan na mag-uuwian sa kanilang probinsya nitong taon, lalo na nitong Lenten break, ay inaasahan na mas mababa kung ihahambing sa mga nakalipas na taon dahil doon sa problema sa supply ng langis at yung mahal na pamasahe ng ilang mga kumpanya. Ating alamin mga kabombo at mga ka-Star Nation ang mga update mula dyan sa pagtutok ni Bombo Bea Pinisa. Inaasahan na ng Philippine National Police ang posibilidad ng mas mababang bilang ng mga mananakay ngayong summer vacation at Semana Santa ngayong taon dahil sa limitado mga biyahe bunsod pa rin ang krisis sa langis. Ayon kay Philippine National Police Tourist Security and Protection Section Chief Police Captain Amy Centro Tiu, dahil sa pagbulusok ng presyo ng krudo at produktong petrolyo gawa ng ongoing armed conflict sa gitnang silangan, posible anyang hindi na umuwi ang ilang kababayan sa kabilayan ng nalalapit na pag-uumpisa ng Holy Week sa susunod na linggo. Ayon pa kay Tiu, dahil na rin sa kasalukuyang sitwasyon at krisis sa langis, mas binaigting pa ng pulisya ang pag-maximize sa mga ginagawang deployment ng mobility assets nito upang makiisa sa pagtitipid ng pamahalaan. Yes, sir. We know for the fact the current situation about the fuel. And the PNP, we already issued the guidelines, the maximized deployment of different fuel station PNP-wide po, sir. Yes, sir. Yes, sir, it would reflect the circumstances na mag-listen po tayo ng numbers of tourist individual na uuwi or mag-visit ng mga tourist destination because of the high price of the fuel and the current situation in our country, sir. Kasunod ito ay tiniyak rin ng Philippine National Police na nakahanda naman ang mga contingency plans ng pulisya para naman sa posibleng paglala ng krisis sa bansa kung saan apektado ang lahat lalo na pagdating sa mga basic necessities at maging sa posibilidad ng pagkawala ng trabaho ng ilang individual. Anya, mas pinalakas ang deployment ng pulisya at ang police visibility nito sa loob ng mga komunidad upang agad na masugpo at makaresponde sa mga posibleng krimen ng ilang mapagsamantala. Yes, sir. The PNP already have a contingent measures or the operational readiness when it comes to the escalation of the crisis in our country. And even though wala pa pong fuel crisis or the PNP deployment, it's already maximized in order to prevent any creation or commission of crime of criminal individuals, sir. Samantala, higit sa 59,000 mga tauhan naman ng Philippine National Police ang nakatakdang italaga bilang seguridad para sa Semana Santa at summer vacation ngayong taon, kung saan nakatalaga rin ito hindi lamang sa mga paokpasyalan, ngunit maging sa mga transport terminals at mga paoksambahan sa buong bansa. Mula dito sa Camp Crame sa Quezon City, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! The Bombo Radio Energy Conservation Advocacy. Gamitin din ang natural light sa umaga sa halip na magbukas agad ng ilaw. Maliit na akbang pero malaking ambag ito sa energy conservation at sa pagbawas ng electric bill. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Dumako pa po tayo sa mga karagdagang balita. Bubuo ang National Bureau of Investigation ng isang team para mag-ikot sa mga gasolinahan na napaulat na nagsara dahil sa kawalan ng maibentang supply ng produktong petrolyo. Sa isang panayam, sinabi ni NBI Director Melvin Matibag na aalamin ng mga naturang team kung wala na talagang maibibenta ang mga ito o sadyang pinipilit lamang nilang magsara habang hinihintay ang mas mataas na presyo ng langis sa hinaharap habang lalong lumalala ang krisis sa langis. Ayon kay Matibag, bagaman ang Department of Energy ang pangunahing nagbabantay sa presyohan ng langis sa lokal na merkado, magsasagawa na ang NBI ng motu proprio investigation upang siyasatin ang naturang issue. Una nang napaulat ang pagsasara ng mahigit 400 gasolinahan sa iba't ibang parte ng bansa. Ilang linggo matapos lumala ang tensyon sa gitnang silangan na pangunahing pinagmumula ng supply ng langis. Ngunit ayon sa Bureau of Customs, nananatiling matatag ang supply ng inaangkat na mga produktong langis.
Nais naman ng NBI chief na alamin kung ano ang aktwal na sitwasyon ng mga nagsarang gasolinahan at kung gumagawa lamang ang mga ito ng artificial shortage upang makinabang sa mataas na presyo ng langis. Nagbabala naman ang opisyal sa mga may-ari po ng gasolinahan na agad sasampahan ng kaso ang mga ito kung napatunayang sinasabotahe ang lokal na kalakalan ng produktong petrolyo sa Pilipinas. Maaari anyang maharap ang mga ito sa kasong economic sabotage kung saan maliban sa pagkakakulong ay maaari pang kumpiskahin ng gobyerno ng Pilipinas sa mga naturang gasolinahan kasama ang stock ng petrolyo na kanilang pilit na itinatago. Nanindigan ng Bureau of Customs na may sapat pa ring supply ng langis dito sa Pilipinas sa kabila yan ng tumitinding tensyon sa Middle East. Ayon nga kay Bureau of Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, mas mataas pa ang bulto ng oil imports sa kasalukuyan kumpara naman sa bulto ng langis na inangkat noong nakalipas na taon. Batay nga sa data ng Bureau of Customs, sumaabot sa 4 na milyong metriko tonelada ang oil imports ng bansa at sa kasalukuyan habang pare-pareho o kaparehong panahon ang pinagbabatayan noong nakalipas na taon ay umaabot lamang sa 300,000 mahigit na metriko tonelada. Nangangahulugan na normal pa rin ang volume ng produktong petrolyo na nasa lokal na merkado o dun sa mga gas stations. Iginigit pa ni Nepomuceno na kung tutusin, hindi dapat na umangat ang presyo ng mga produktong petrolyo sa kasalukuyan dahil mataas pa rin naman ang stock ng mga ito. Pinapaboran din nito ang naunang claim ng administrasyon na wala naman talagang krisis pagdating sa volume o supply ng langis dahil nananatili ang sapat na supply. Ayon pa sa Bureau of Customs Chief, patuloy na binabantayan ng pamahalaan ang pagpasok ng supply ng langis kasama ng maayos na pagtatala sa mga ito. Sa iba pang balita, nilinaw ng Department of Education ang nakatakdang transisyon patungo sa trimester school calendar simula sa school year 2026 hanggang 2027. Sa isang statement, ipinaliwanag ng Education Department na layunin ng reformang ito na magtuloy-tuloy ang pag-aaral at mabawasan ang madalas na abala sa klase. Ginawa ng ahensya ang paglilinaw kasunod nga ng kritisismo mula sa ilang grupo sa edukasyon. Subalit ayon sa Department of Education, nakabase ang polisiya sa isinagawang malawakang konsultasyon sa iba't ibang antas mula sa mga guro, leader ng paaralan, mga magulang, mag-aaral hanggang sa mga kinatawan ng publiko at maging sa pribadong sektor ng edukasyon. Binanggit din ng ahensya ang findings na nagpapakitang aabot hanggang sa 53 mula sa 180 days o araw po ng pasok ng school year 2023 to 2024 o katumbas ng 3 buwang pag-aaral ang nawala dahil sa masamang panahon at iba pang aktibidad na labas sa pagtuturo. Para matugunan nito, hinati ang bagong school calendar sa structured blocks, kabilang ang opening block para yan sa unang term para sa learner profiling at mga administratibong paghahanda, mas mahabang instructional blocks para sa tuloy-tuloy na pagtuturo at pag-aaral. Gayon din ang end-of-term blocks para sa academic intervention, professional development, gayon din para sa wellness ng mga guro at mag-aaral. Nilinaw din ng DepEd na bahagi ang 3-term calendar ng mas malawak na programa para ayusin ang batayang edukasyon sa bansa. Kabilang dyan ang pagpapatayo ng mga silid-aralan, pagpapalawak pa ng school-based feeding program, pagpapaiting din ng literacy at learning recovery interventions at iba pa. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Kaya tuloy-tuloy pa rin tayo sa mga karagdagan nating balita. Naku muna tayo dyan sa Central Visayas mga kabombo. Yung Alliance of Concerned Teachers ay nangangamba sa kakulangan ng mga paghahanda para dun sa bagong setup, yung bagong trimester school calendar ng ahensya. May balita ang Bombo Radio Cebu.
Naguguluhan at nag-aalala ang mga guro sa bagong hakbang ng Pangulo hinggil sa trimester school calendar na ipapatupad sa school year 2026 hanggang 2027. Ayon sa Department of Education, ipapatupad ang 3 termino o trimester na school calendar sa mga pampublikong eskwelahan upang madagdagan ang oras ng pagkatuto. Binubuo ito ng 201 araw ng pagpasok at 3 magkahiwalay na termino na may mas mahaba at tuloy-tuloy na block ng pagtuturo. Sa isang eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu News Team, ipinaliwanag ni Ruby Bernardo, National Chairperson ng Alliance of Concerned Teachers, na inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nasabing 3-term na school calendar at nakatakdang ipapatupad sa nasabing taon. Gayunpaman, inihayag ni Bernardo ang kanilang mga pangamba dahil umano sa kakulangan ng malawakang konsultasyon sa mga guro at iba pang stakeholders sa sektor ng edukasyon bago ito tuluyang inaprubahan. Anya, babawasan ng 3-term na school calendar ang dating 4 na marking period, gagawing 3 termino na lamang. Ipinaliwanag ni Bernardo na magdamat layunin ng pamahalaan na pahabain ang oras ng pagkatuto, hindi umano ito sapat na solusyon sa kinakaharap na krisis ng edukasyon, lalo na sa patuloy na kakulangan ng silid-aralan, kagamitan sa pag-aaral at iba pang mahahalagang pagkukunan para sa mga guro at mga mag-aaral. Dahil dito, hinihiling ng grupo sa pamahalaan na magbigay ng malinaw at konkretong suporta sa mga guro, kabilang ang sapat na pasilidad, kagamitan sa pag-aaral at maayos na paghahanda upang matiyak ang epektibong pagpapatupad ng 3-term na school calendar. Ayon pa kay Bernardo, maikli na lamang ang natitirang panahon para sa paghahanda, kaya't patuloy ang kanilang pag-aalala kung paano may papatupad ang bagong sistema ng maayos kung walang karagdagang suporta mula sa gobyerno. 3-term school calendar, meron daw pong iaalat na 6 to 10 days na enrichment block. Kung sa amin, anumang policy dapat malinaw yung suporta mula sa aming mga mag-i-implement. Kita namin, maikli yung panahon para sa paghahanda, lalo na kung hindi po ito lalapatan ng dagdag na suporta sa amin. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, yung mga overseas Filipino workers na nakabase sa Israel, palakasan na lamang ng loob at pilit ho na pumapasok pa rin sa trabaho sa gitna ng patuloy na tensyon dyan sa Middle East. May mga karagdagang update na nakalap ang Bombo Radio Dagupan. Palakasan ng loob at pinipilit pa rin pumasok ng mga overseas Filipino workers sa Israel sa gitna ng nagpapatuloy na tensyon sa Middle East. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Mel Grace Isico, ang Bombo International News Correspondent sa Israel, karamihan sa kanyang mga kaibigan ay ayaw nang umuwi sa bansa dahil kapag sila ay umuwi ay mamamatay lamang umano sila sa gutom. Sinabi ni Isico na kahit paano ay may trabaho sila doon at may naipapadala naman sa kanilang pamilya. Sa ngayon, aniya ay hindi sila gaanong naaapektuhan sa lugar ng kanilang trabaho dahil mayroon silang bomb shelter. Aniya, ang mga hotel workers ay pinakaapektado dahil walang tourist at sarado ang ibang hotel. Halos karamihan umano sa mga OFW na nagpa-repatriate ay mga hotel workers. Umaasa naman sila na matapos na ang girian ng dalawang bansa, subalit hindi umano dapat magpakampante at hindi pwedeng pagkatiwalaan ang mga sinasabi ng kabilang panig dahil kahit noon pa, kahit may ceasefire ay mayat-maya pa rin ang nagpapadala ng mga missiles. Si Isico ay kaibigan ng OFW at caregiver na si Mary Ann Velasquez de Vera mula sa Basista dito sa lalawigan ng Pangasinan na nasawi noong Pebrero 28 ngayong taon dahil sa gyera sa pagitan ng Israel at Iran. Pero pinipilit po namin magtrabaho everyday. Pumapasok pa rin po kami sa trabaho. So nakikita ko po kasi paulit-ulit lang po yun yung pattern po. Magsi-ceasefire, magre-reload ang kalaban. Ganun at ganun pa rin po yung pattern. Parang parehas na po nang hihina naman na diba? Pero alam namin po yun na nagre-reload lang din sila. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Resida nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Transport cooperatives naman sa Western Visayas umaasa pa rin na pagsabayin ng gobyerno ang pagbibigay ng fuel subsidy at pagpapatupad ng fare hike. Kaugnay niyan, manakala pang report ang Bombo Radio Iloilo. Umaasa pa rin ang libo-libong mga drivers at operators sa Western Visayas
na sabay na ipatupad ng pamahalaan ang pagbibigay ng fuel subsidy at ang hinihiling na dagdag pasahe upang maibsan ang epekto ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mr. Raimundo Boyet Parcon, ang chairman ng Western Visayas Transport Cooperative, sinabi nito na patuloy na bumibigat ang kanilang operasyon dahil sa mataas na gastusin sa krudo, maintenance at iba pang pangangailangan sa pamamasada. Dahil dito iginiit nila na hindi sapat ang isa lamang sa dalawang hakbang upang matulungan ang sektor. Giti Parcon, kung ipatutupad lamang ang fare hike nang walang fuel subsidy, maaaring mabawasan ang bilang ng mga pasahero dahil sa dagdag gasto sa pamasahe. Sa kabilang banda, kung subsidy lamang ay pagkakaloob, hindi pa rin umano nito lubusang matutugunan ang pamatagalang pangangailangan ng mga tsuper at operator. Dagdag pa nito, mahalagang mapanatili ang balanse sa pagitan ng kapakanan ng mga mananakay at ng transport sector upang hindi maapektuhan ang araw-araw na biyahe ng publiko. Umaasa ang mga transport cooperatives na agad na tutugunan ng gobyerno ang kanilang hinaing upang matiyak ang tuloy-tuloy at abot kayang serbisyo sa transportasyon sa Western Visayas. Si Mr. Raimundo Boyet Parcon. Sa government natin, gangi kami ng tulong sa inyo kasi sa ngayon, sa sitwasyon namin dito sa Western Visayas, kasi yung lugi namin na araw-araw 100,000 at gusto namin hindi lang subsidy yung ibigay niyo sa amin at yung na hingi namin na fare hike, kasi yung fuel subsidy is banid lang yon, hindi yan pero yung fare hike namin na inihingi sa government natin is tuloy-tuloy yun. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Yung transport group naman dyan sa Central Visayas nagsagawa ng noise barrage dahil sa patuloy na pagtaas sa presyo ng langis at may mga pahayag din sila ng pagkadismaya sa mga aksyon ng pamahalaan. May nakalap na impormasyon ng Star FM Cebu. Nagsagawa ng noise barrage kagabi ang pagkakaisa ng mga samahan ng Tsuper at Operator Nationwide o Piston Cebu kasama ang iba't ibang cause-oriented group sa harap na isang gasoline station sa B. Rodriguez Street nitong lungsod ng Cebu bilang protesta sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Nagbusina at nag-ingay ang mga rallyista upang ipahayag ang kanilang hinaing habang nakibahagi rin ang ilang dumaraang motorista sa pamamagitan ng pagbusina bilang pakikiisa. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Piston Cebu President Greg Perez, sinabi nitong layunin ng noise barrage na iparating ang kanilang pagkadismaya sa umano'y mabagal aksyon ng pamahalaan sa pagpigil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Bahagi rin anya ito ng serye ng kanilang mobilisasyon bilang paghahanda sa planong nationwide transport strike sa Marso 27. Iginit pa ni Perez na magpapatuloy ang kanilang laban hanggat hindi natutugunan ang krisis sa sektor ng transportasyon. Anya patuloy nilang kikilusan ng mga tsuper at operator upang ipaglaban ang kanilang karapatan. Inilahad din ng grupo ang kanilang 5 pangunahing panawagan kabilang ang pagbaba sa presyo ng langis sa 55 pesos ang kada litro batay sa kasalukuyang supply, alisin ang value-added tax at excise tax upang mabawasan ng 20 pesos ang presyo sa kada litro, ipatupad ang 5 pesos na dagdag pasahe, buwagin ang oil deregulation law at magpatupad ng price control at isabansa ang industriya ng langis kabilang ang Petron. Binigyan din ng grupo na habang kumikita ng bilyon-bilyong piso ang mga kumpanya ng langis, patuloy namang naghihirap ang mga tsuper sa bansa. Issue ng gasolina pa rin, yung pag-accept ng gasolina sa langis sa ating bansa. Tuloy-tuloy na mga aktibidad para maparinig natin sa gobyerno, maparating natin sa gobyerno yung Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Paghahamon naman ng debate kay Vice President Sara Duterte, pinaliwanag ng geopolitical observer na si Lovely Granada matapos siyang kuyugin ng Duterte supporters. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang panayam ang Bombo Radio Butuan. Nilinaw ni political observer Lovely Granada na nag-viral matapos maghamon ng debate kay Vice President Sara Duterte na hindi siya natatakot na makikipagdebate sa mga Duterte supporters at vloggers. Ito ang kanyang inihayaga sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Nang tanungin kaugnay sa mga dahilan bakit niya hinamon ng debate ang ikalawang Pangulo. Paliwanag pa ni Granada
na lumabas ito sa kanyang bibiga bilang sagot sa mga DDS supporters na naghahamon na sa kanya ng debate na para bang nagdidemand ng kanyang oras na hindi man lang kinukonsidera ang kanyang trabaho. Dahil hindi mapagbigyan ang lahat ng naghahamon na mas magandang si Vice President Duterte na lamang ang kanyang hamunin sa debate dahil ito ay may kapangyarihan sa gobyerno at nasa tamang posisyon upang sagutin ang kanyang mga tanong. Mas maganda umano ito upang maintindihan ng lahat ang posisyon sa Vice Presidente sa iba't ibang isyu sa bansa, lalo na't nagdeklara na ito ng tumakbo sa pagka-presidente sa bansa. So actually, okay sa invitation to debate. Actually, we are escalating it by, debating with someone who actually holds power. She's the vice president. Her words carry power. At yan ang balita galing dito sa impila ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rulan Hania, nag-uulata. And this is Bombo Radio Philippines, the number one. And the most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! 8 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon, yung bilang ng mga sasakyan ay naasahang babiyahe patungo dyan sa norte dahil sa kasalukuyan hong sitwasyon sa pagmahal ng produktong petrolyo, posible raw malaki ang ibaba. Ayon yan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. May balitang Bombo Radio La Union. Posibleng bumaba ang bilang ng mga sasakyan na babiyahe patungong Ilocos Region o uwing probinsya ngayong darating na Semana Santa. Dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo dahil sa nagpapatuloy na tension sa Middle East. Sa panayam ng Bombo Radio La Union kay Crystal Sibayan, Regional Director ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 1, sinabi nito na posibleng mas pipiliin ng mga biyahero ang mag-commute upang makatipid dahil sa taas ng presyo ng langis. Dagdag pa ni Sibayan na mas papaigtingin nila ang pagbabantay sa mga terminals upang masigurado ang kaligtasan ng mga biyaheros. Ngayong araw, epektibo ang ika-4 na magkakasunod na linggo na big-time oil price hike mula nang magsimula ang tension sa Middle East. Ang diesel ay tumaas ng 20 pesos and 40 centavos hanggang 23 pesos and 90 centavos, habang ang gasolina ay tumaas ng 12 pesos and 90 centavos hanggang 16 pesos and 60 centavos, at ang kerosene naman ay 6 pesos and 90 centavos hanggang 8 pesos and 90 centavos ang itinaas. Based on what I see, if our commuters or fellow Filipinos choose to, magtipid, definitely they would set aside traveling with their private vehicles, and baka mag-commute pa sila kasi mahal mahal talaga nung fuel prices. And aside from that, of course, if that's the case, assuming that's the case, then our job is to definitely go more, mas maging present kami sa labas para ma-monitor namin yung mga kalagayan ng mga terminal. Ang eksklusibong panayam kay Crystal Sibayan, Regional Director ng LTFRB Region 1. Yan ang ulat mula dito sa La Union para sa Bombo Network News. Bombo Alpea Pasquin, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang swimsuit competition ng Miss Universe Philippines sa Boracay nakatulong daw sa pagdami ng tourist arrival. Kaugnay niyan, tinutukan niya ng Bombo Radio Kalibo. Nakatulong sa pagtaas ng tourist arrivals ang ginanap na swimsuit competition ng Miss Universe Philippines 2026 sa Boracay ayon sa Malay Boracay Tourism Office. Ayon kay Catherine Leserio, Administrative Officer ng BMTO, dinagsa ng mga lokal at dayuhang turista ang isla upang masaksihan ang pagrampa ng mga kandidata sa world-class na dalampasigan ng Boracay. Dahil dito, tumaas ang occupancy rate ng mga hotel at resort sa lugar sa kasagsagan ng event. Anya, malaki ang naitulong ng naturang kompetisyon sa promosyon ng Boracay bilang pangunahing destinasyon sa bansa. Bukod sa aktwal na pagdagsa ng bisita, nakakuha rin ito ng malawak na exposure sa social media at international audience. Ipinakita ng 51 kandidata ang kanilang stage presence at confidence sa swimsuit segment na ginanap sa Aqua Boracay. Ang makulay na presentasyon at scenic na lokasyon ay lalong nagpatibay sa imahe ng isla bilang perpektong lugar para sa mga world-class na event. Dagdag pa nito na ang pag-host ng ganitong malalaking aktibidad ay hindi lamang nagpapasigla sa turismo kundi nagbibigay rin ng dagdag na kita sa mga lokal na negosyo tulad ng hotel,
restaurant at transport services. Bago ang swimsuit competition, nagsagawa ng coastal cleanup ang mga kandidata sa dalampasigan ng Boracay araw ng Biyernes sa Marso 20 bilang bahagi ng kanilang community service activities. Bahagi ng taunang aktibidad ng pageant simula pa noong 2023 ang pagbisita sa Boracay kung saan isinasagawa rin ang outreach programs at ang inaabangang swimsuit competition. Ang swimsuit competition ay isa sa mga highlight ng pre-pageant activities na tumutulong sa pagpili ng mga semi-finalist bago ang grand coronation na gaganapin sa May 1, 2026 sa Mall of Asia Arena kung saan ipapasa ni Atisa Manalo ang korona sa susunod na tatanghaling reyna na magiging kinatawan ng bansa sa Miss Universe pageant sa Puerto Rico sa November. Sa kabilang dako, umabot sa kabuuang 97,597 ang tourist arrival sa Boracay sa unang 2 linggo ng Marso. Sa nasabing bilang, 79,946 ang domestic tourists, 1,076 ang overseas Filipinos at 16,575 ang foreign tourists. Isa din po yun sa mga nakatulong para mapanatili po natin yung pag-increase ng ating tourist arrival dito sa isla ng Boracay. Although we are a little bit struggling pa po para maibalik yung ating foreign tourists, good thing no kasi yung ating domestic kahit pa paano are steadily increasing no each month. Compared din po sa last year natin na tourist arrival, makikita din po natin na nag-increase po yung ating foreign tourists this year compared po sa last year. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Ashley May Pamaos nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas at Mindanao at maaari hong subaybayan ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines, mapapakinggan at mapapanood sa pamamagitan ng Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan sa Visayas region, masusubaybayan ang ating mga palatuntunan. Unahin natin yung lalawigan po ng Iloilo sapagkat nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Doon naman sa bahagi ng Negros Island, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Bacolod. Habang dyan sa Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. Doon naman sa bahagi ng Capiz, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Kung kayo naman ay namalagi dyan sa may area ho ng Boracay at maging sa iba pang parte ng probinsya ng Aklan, nariyan ang Bombo Radio Kalibo. Habang sa Eastern Visayas naman, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo Caster Nation, sa gitna pa rin po ng patuloy na kaguluhan sa gitnang silangan, inaanyayahan po namin kayong samahan kaming manalangin ng Orasyon Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen.
Our Lady Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, any. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 3 minutos na nakalikan sa takna sininga una. Yari karon sa aton sininga live studio, isa pagid ka winner nga mag-claim sa iya sininga premyo. Nakarating ang ating daily winner. Heto siya. Sa aton sininga live studio, ari karon si Mr. Johnny Subong, nagikan sa Yulo Arevalo, syudad sang Iloilo. Sir Johnny, maayong hapon. Kumusta ikaw, sir? Mamangyapon, sir. Mamangyapon, pero ang lain na subong kay may isa ka na kalibong ang ginawayatan, dira? Ara na isa kalibong sa imo, Sir Johnny? Oo, ari na. Yes, sir. Lihog ako isip sa isa kalibong ka pesos ka cash. 100, 200, Pesos. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Sabi sir ang 1,000 pesos. Pakita na ara na 1,000 pesos. Ginisip pag ulan ni Mr. Johnny Subong. Ano ni Sir Johnny ang 1,000 pesos? Hindi pagtamuni, sir, panahon na ugana. Hindi pagtamuni mong sudan. Ara, pakita. Idugang ko sa bakal sang akong maintenance sa high blood. Maintenance sa may high blood si Sir Johnny. Si Subong at Chimpo, mainit, sir. Hindi kasagad ka painit. Kina parang hindi ka hindi magtaas mo dugo. Kag likaw sa stress, Sir Johnny. Yes, sir. Arata sir ato kamera dito sa tubang sir. Nan, magluwas sina. May gift pack pag inikaw. Ara sa imo siningang tubang, Sir Johnny. Liyong ako abi counter check, Sir Johnny, kung ano ang unod sa imo sining gift pack dira. Parang masigurado nimo. Anong unod? Isa ka box nga MX3. MX3 coffee. Coffee. At saka 2 ka box nga Rimsing. Okay. Vitamins At na. 3 ka pack nga Remia noodles. Kumiya. Naan. Okay. Kumiya. Kompleto, Sir Johnny? Kompleto. Alright. Ang dahaman to mga taga-distrito sa Arevalo nga sa Simatinion. Mabatian kanila, makita kanila sa Facebook Live, sa YouTube channel sa Bombo Radio na nagaisip sa cash prize kag nagatsikyan sa imo sining gift pack kadri sa Bombo Radio. Ginaagda ko man ang taga Yolo Drive nga mag-intraman sa Bombo Radio sa promo nga ila ginatag sa adlaw-adlaw nga tanan. Kag salamat gid sa Bombo Radio. Star FM, it's all for you. Alright, sige. Basta Radio, anay. Basta Radio, Bombo. Star FM, it's all for you. Hambala sila nga lantaw ka mo sa Facebook Live kay makita nyo ko na subong. Lantaw ka mo sa Facebook Live, makita nyo kay subong. Kang YouTube channel. Kag sa YouTube channel. Babatian nyo man ako sa inyong mga radyo. Babatian nyo man ako sa inyong mga radyo. Ang akong tingog. Alright, sige. Congratulations, Sir Johnny Subong. Sa liwat, congratulations. Thank you so much, Sir Johnny. Thank you sa Bombo Radio. Alright, dari wamit aton sining daily draw winner, Mr. Johnny Subong. Yes, sir. Ikaw nga nagapamati, nagalantaw dira karon, imo na bala turno sa sunod? No? Ikaw naman ang magadaog. Hindi kaya makontinto nga mamati ka lang dira. Hindi ka man makontinto nga nagalantaw ka lang dira. Himo ka na sa imo siniya nga interest kag maghulog para sa
week number 3, ikaw naman ang magadaog. 6 minutos na nakalikat sa takna sining alauna sang damlag lang nagpabumbo isa sa mga residente sa Lauria Subdivision sa may barangay Buhang sa distrito sang Haro matapos nga ang ila sining alagyan way na nagamala permi lang niya basa kay sandig sa tagpabumbo nga halin ini kuno sa balay sang Vice President sang Homeowners Association, no? Kag nagaagwasa dira ang wastewater sagwa sa dalan, mabaho, nagatiner ang tubig, permi lang basa, nagatugas ang pamalatian man sa pila ka mga pumuluyo dira. Now, gindangop man ini naton sa barangay official, ang barangay official madugay naman kuno nga ginahatagan sa nagakigo sining pagtamod galing kay Sandig sa interview daw ang nagpabumbo lang ang ginakantuan ni Kap. No, namin ko nga ginakantuan siya lang ginahatagan sa mga pamaagi ngati do sa iya ginatulod nga siya na lang ang mahatag sa nagakigo iyang solusyon. Igalibog ulo naton ti nga gin-approach man bala ni Kap ang Vice President sang Homeowners Association nga mong nagapaagwasa dira sa wastewater sa gwa sang dalan kag nagginhambalan nga ti ikaw bisulbar na sa nga ikaw na nagtugas sa problema. Well, nakalabot naman ini sa bahin karon sa pollution team sa Senro kagaluyang naton may baluan ko no ang mga lihok man nga panigayunon sini nila. Sa linya naton karon si Engineer Neil Ravena. Sir Neil, Engineer, si Bombo Cham live ikaw sa Bombuanay Sod. Good afternoon. Yes, Bombo Cham, mayong hapon kag mayong hapon sa tagpalamati sang imo bantog nga programa Bombuanay sa Ugto. As per my information na engineer, may team na nga nagpadulong sa area kagapon sinigadlaw to check kung anong giman ang sitwasyon dira sa may area sa Buhang Haro, engineer. Yes, no, may mga initial findings na kita Bombo Cham. Ang nakita no sa aton team nga may basa nga wastewater no. So upon conduct sang inspection team, may mga initial findings sila. Nagpatawag kayo no. I think it's tomorrow ang schedule sang hearing. I-hearing na no Bombo Cham para based sa initial findings ipa-confirm no kung amo gimana kung ilang tahon kay based sa ila to nga nakita daw ang nagalik no ang Puso Negro kag unhealthy kag unsanitary ginaya Bombo Cham. So amo na no. And ibalay na dayon kung ano ang solusyon na hindi pwedeng magapabilin nga may nagabasa dira kag may mga leakage sang wastewater Bombo Cham. So ang amon sining information sir is that nga mga tubig lang kuno sa linabhan, mga hinugasan sang mga hinuptanan dira sang tag-iya sang balay, pero sa paglantaw sang pag-check sang pollution team sang Senro, Puso Negro gidyagali, engineer. Yes, though amo tong initial nila findings subject for confirmation Bombo Cham no. The reason why nga mapatawag sang hearing so that may explain no sang tag-iya kung indeed ang nakita nila nga structure is Puso Negro giman no. Kay may nakita sila nga cemented portion nga didto naga-leak no ang wastewater. So ang initial nilang presumption is that to siya ng Puso Negro. So i-hearing sa Bombo Cham then kung ma-explain sa tigiya kung ano to sang structure then kung ma-confirm then we will issue a necessary nga violation kung Puso Negro may violation kagid no kag i-refer ina sa Office of the Building Official kay may mga required kita no nga chambers, number of chambers sa aton nga septic tank no based na sa building code. So amo nang aton nga iga-confirm was sa hearing if indeed
based sa initial findings ang team, if amo to ang structure, then ipa-commit, no, or sa tagiya sa kinareklamo kung ano ang mga mitigating measures, no, so that hindi man maapektuhan ang pumuluyo dira sa palibot sang ilang area. Ang dugang pag-insining nga nahibaluan sinadari naton, engineer, is that do February, sinilang nga tuig may nagpadulong na dito agod nga magpang husisa sinadari, but do ulihin na nakabalo ang concern kag do may mga ginistoryahan gani nga kung pwede kuno dito lang palapson sa bakante sini nga lote, posible bala ina kag hindi bala ina makatugas ang another violation naman, engineer, just like sa butangan sang tubo kag paagwasahon dito sa piyak naman iya nga bakante nga lote? Bombo Champ, no, hindi gina pwede, no, for as long as ma-confirm naton nga wastewater ina, then it will not be allowed, no, and magabalay na ang hearing officer buwas, magabalay na siya sa mga commitment nga pagkahimuon, no, and ang mitigating measures dapat nga sundon based sa mga existing ordinance and laws sa building code, no. So amo na yang basihan ta, hindi pwedeng based sa suggestions nila, no. So we need to discuss sa ila nga may mga sinasunod kita nga mga existing laws, and we should follow sang existing laws, no, kag igaydan man na ang ginareklamo, igaydan man na siya, kag hatagan man na siya, no, sang mga suggestion sang aton nga hearing officer kung ano dapat himuon kag ano ang mga violations nga na-commit in case nga sigihon niya ang amo sila nga setup. Just in case lang, abi, hindi taman luyag pangunahan, but just in case lang, engineer, kung matumod gid man abi septic tank or naghalin sa Puso Negro inang agwasa dira sa gwasang dalan nga posible makahatag sa harmful effects sa mga neighbors dira, anong possible penalty sini, engineer Ravina, sir? So latahon sa hearing officer kung ano ang violations niya. If the violations will fall under sa city ordinance, then may fines and penalties na, no, nga kaakibat man sa ordinansa if that is the violation. If the violation is national laws, i-elevate na sang hearing officer sa DNR AMP, no. So ipatawag na siya for technical conference kag kung may violations that may ara man niya fines and penalties under sa Republic Act. Hello? Yes, engineer, sa linggo medyo malawig-lawig pagali ning proseso, but may ara bala sang possible nga win-win solution sina diri sa magtimbang man sini nga bahin, engineer? Yes, actually ang hearing officer ma-report na siya dayon immediately sa head ng City Environment and Natural Resources Office. Pero may ihatag na sa iya nga nga mga advices, no, kung ano ang obrahon niya nga hindi na siya mag-continue ang leakage, kay that will be a contamination sa mga existing water source, no, sa mga pumuluyo dira. So dapat i-address niya na kag i-correct. So mostly ang sina is i-seal mo ang, if indeed sa confirmation sa hearing ang Puso Negro giman, if pa-seal na sa iya, then ang pag-seal sila ning wala gid, no, wala water leakage, then ipa-address man to ang ara na nga no, nga nag-alawas na siguro i-advise na siya nga may mga existing man uta or may ara kita nga mga bioenzymes na available nga iula na dira to address ang mga germs and
microorganism, no, nga nag-ara na sa areas, no. So may available man na nga mga plant-based, no, nga bioenzyme that will address niya sa mga germs and microbes nga ara na dira sa contaminated nga soil, no. And at the same time, dapat 3 chambers, no, ang gina-apply na subong sa ano, if indeed ma-confirm nga Montenegro, then dapat 3-chambered nga septic tank as requirement sa building code. So ginasang hearing officer, isa-isa ko niya no, nga i-address ang nag-exist subong nga problema, i-correct gina, solusyonan. Then after that, ang sa site naman sa gina-complain, no, dapat i-address naman tong facility kag ang iyang nga Montenegro, if indeed Montenegro, then mapirma na siya commitment, no, nga amo nang pag-aobrahon niya. So isa-isa ho naka-list down na, then ipanotarize na sa lawyer para nga mapirmahan, no, nga para nga ma-assure ang hearing officer kag ang Pollution Control Division nga itumanon niya ang whatever commitment nga pinirmahan niya during the hearing. Now, engineer, sino ang mapaubra sini? Ang hearing officer. Ang office ng City Environment. Sa pagpakorek bala, pwede ay haning matagan sa nagakigo itulupangod sa syudad, sa city government, or kay bangod nga ara sa subdivision, private, so ila niya katungdanan sang mga homeowners nila? Bubotsyap kung nag-violate yung isang city ordinance, then may poder giyang city, no? Nga pa-implement sang ordinansa. Even though sa ara sila sa private subdivision. Same thing with the if the violation is a Republic Act, especially kung ara naging sa building code ang violation, then the building official will have the authority over, no, nga mag-implement man sang according sa building code. In terms ng construction, sino ang mapakayo, engineer? Ang tagiya gid, siya na ma-rectify. I think the proper word there is to rectify sang if any violation, no, nga wala ba laging sunod sa building code. All right. So kabay pa matagan sa nagakigo sining nga pagtamod kay as far as I can remember ining problema dira since 2024 pagli ini engineer Rabin Nasser. I-follow up tagid na Bumbo-champ, no. Kag isituit tagid nga ma-actionan gid, no. Parang hindi mag-contaminate, no, kay kung magsigi na then the contamination sang groundwater source naton dra sa area will continue, no. So hindi kita gusto nga magsigi-sigi, no. And we will advise also the owner or sa gina-complain nga kung anong mayo nga himuon para hindi man siya makahalit, no, ang iyang dira ng iya area para hindi man makahalit sa iyang mga neighbors dira sa area. Kag kung di ako magsarado, lunsay na ni sila nga daan mga senior citizen. So kung mga senior citizen na medyo vulnerable na sa balatian bala engineer isa man sa mga concern naton nga hindi na natuluyag pa iya nga worse dira ang orang plastada nila senaryo dira sila sa dalan. Yes, no, amo na nga i-correct tagid siya. As soon as possible i-correct siya kag i-guide ta siya, no, kung paano nila ma-mitigate ang ina ka sitwasyon para actually hindi lang na ang neighbor niya ang mahalita, no, in case niya it will continue on the same scenario, no. Actually pati siya, no, kay may contamination na sa groundwater source, no. So ang ginagamit niya nga mga tubig dira mostly contaminated na. So amo nang gusto ta ipaintindi man during the hearing kag para makorek na kag matudloan kag magaidan man, no, ang aton nga gina-complain kung paano niya i-correct kag i-rectify, no, ang ina nga sitwasyon. All right. With this, Engineer Neil Ravenazar, thank you so much sa pag-share kag subong paghatag sa
nagakigo nga pagtamod sa mga concern sa aton sini nga mga kabombo. Salamat gid sa liwat, engineer. Yes, mayong hapon Bubutcham kag mayong hapon sa Taglamati sang Bumburad. Deri wavit si Engineer Neil Ravena sa General Services Office, and at the same time ti siya man sa bahin sa City Environment and Natural Resources sa office. No, sa aton sini karon niya nga mga kabombo. Well, ang aton man lang sina dire sa aton sini makuturan nga masolusyonan ang problema kay ti hindi gid man na maayo, no? Particularmente sa ikayong lawas sang mismo sang concern or sa tag-iya sang balay kung sa diin nagahalin inang wastewater, mas labi pagid nga hindi maayo sa ikayong lawas sang iya sini nga mga neighbor, no, sa aton sini nga mga kabombo. Now, apan sini sa pag-review ko diri sa mga dokumento, no, or dokumento rather, kag mga pagpalabot sa nga concern, way back 2024 pagali ini sa aton sini nga mga kabombo sa tiyempo pa ni punong Barangay Celis. Tido medyo gamay pan lang ni ang 2024 engineer amuning sitwasyon pa lang i-send ko na pala ang mga pictures kag videos. Iniya 2024 sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa, no? Ang makita nyo sa Facebook Live naton is amuning pinaka-recent. Nga kung sa diin niya doon nagdako, nagidira ang luhob. Kiti siyempre alagyan, kag duta man lang ina, hindi man simentado. Magyan sang salakyan dira nga nagaagi. Nagaluhob siya, nagalupyak. So, mag-ilig ang tubig, dira nagatiner. Nagapugok, nagastagnant sa inagyan sang salakyan, no? Sa aton sinikaron niya nga mga kauturan. Amo na yung sitwasyon, no? 2024. 2 years ago. Medyo gamay pa lang sa aton sini nga mga kabumbo, no? Pero ang baho sa nga tubig hindi na maayo no? Makahalalit sa ikayong lawas, sila pa kung may asma ka or mambal ka, bingara ka na sa, nabilong ka na sa vulnerable sector, katulad sa nga mga senior citizen, no? So, ang information is that nga sa pagpalabot sining concern, why gid sa nga lihok nga ginpatigayon ang former punong barangay dira, no? Si punong barangay Celis, sa aton sini makabumbo, no? Tapos ang paghatag sa nagakigo siniya nga pagtamod is ginapaagi lang sa chat, no? Sa Messenger. Marami nga mga klase sa opisyalis, no? Anyway, gakadto man kuno dira ang kagawad ang balibad guni kagawad permi lang busy sikap. All right. Ligaran ang pila sini ka mga tinuig sa aton sini nga mga kabombo, no? Nag-exit na si punong barangay Celis. Why gid tumatagan sa nagakigo nga igtulupangod, no? Kung natagan gid man through chat guro no? Kayo lang tuwabla, ikumparar mo bala 2024 subong ya. Sus, may mga may mga ganito tawag na engineer, naga-green na saya. Tapos may mga lumot na. Lumasin siya sa mga nagapanyaga, may mga nagaupod na gani nga mga kung ang kilala ko pa floating asset. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? So ang sistema fast forward 2026 sa aton sini nga mga tagpalamati, no? May ara sang ginpatigayon sining narrative report ang Iloilo City Health Office.
dated February 10, 2026. This report is in response to the request for inspection regarding the presence of stagnant wastewater in Lauria Subdivision, Barangay Buhang Haro. On the scheduled date, together with the sanitation inspector Arlina Calvo, an ocular inspection was conducted in the said area. During the inspection, the following findings were noted. There is an absence of an established drainage system in the affected area. The area is low-lying, resulting in the accumulation of stagnant rainwater and wastewater, particularly from the residence of Mrs. Almaluhi Punia. In view of the foregoing findings, the following recommendations are hereby made to ensure compliance with the sanitation, health, and safety standards. Provide a gutter or passage to allow the proper flow of wastewater toward the nearby vacant property, of which hambal ni Engineer Neil Ravina hindi ina pwede. Unang kilala ko pas Bingawan. Hindi kinaya pwede. Engage a third party for provision, installation, appropriate drainage system to prevent flooding and water stagnation with proper coordination among the barangay officials and the homeowners association and concerned stakeholders. Request a technical conference with the city of with the Office of the City Environment and Natural Resources, OSENRO, DENREMB, together with the barangay official, homeowners in their offices, and the developer to address the issue comprehensively. All right? Permado, aridere, may inspector, sanitation inspector 6 sa Environmental Sanitation Division, noted by Mary Ann Polidi, okay, ang health officer sa aton sining mga kabombo. File, CC, isa ka doktor, punong barangay Buhang, OSENRO, DENRMB, homeowners, president, Mrs. Sipunia, CEO, no? Sa aton sinikaron iyang mga kabombo. Ay, nalipat ko mabasa. Furthermore, this matter is hereby formally endorsed to the Office of the City ENRO for appropriate technical evaluation, appropriate action. No? Tinakabalik na sila kagasang nakaligad sining adlaw kang pollution team that time nag-inspect naman. In fairness, sa kay punong barangay dira sa Bag-o, may ginkasugtan diri sila. No? Nga pinaagi sa isa ka meeting dated 8/19/2025. No? Amo na nga may mga ginpatigayon sini iya nga mga ginkasugtan, pero why manito pa kay why na dayon sa aton sini karon iya nga mga kabombo, no? Kasugtanan ko no is that ma-install sang PVC pipe nga 4 inches left side from a property, no? Pakadto sa bakante nga lote. Ang promisa 2 weeks from now wala gyapon na implement, may 7 month na, no? Tiyamakon mo pila na 2024 duwa na tuig, no? Ang complaint why gyapon sang ginatagan sa nagakigo sini iya nga pagtamod. This time liwat kay gin palabot diri sa Bombo Radio, gin padulungan sa aton sini nga mga Bombo reporters, gin dangop naton sa barangay para may baluan kung may lihok sila, and then gin dangop naton sa City Environment and Natural Resources, and by tomorrow magapatigayon ini sila sa nga hearing kag kabay pa nga ma-resolve, no? Ang nasambitan sini karon iyang issue dira, no? Nga kung sa diinti hindi na gid man healthy pa, no? Bisan sa pananawan lang gani, bisan sa mga mata lang gani nato, no? Kung lang taon nato ni engineer, pakita to bala nag-green sini nga stagnant water, no? Hindi na iya normal sa aton sini nga mga kuturan, no? Nagabaho na ina, hilabi pa nga ti kung ang pollution team pa maghambal ti possible nga ang nagagwasa dira amo iya ang Puso Negro na, sa aton sining mga kabumbo. Pero in fairness, sa sining ginareklamo, sa sining ginpabumbo, hindi man ako ng Puso Negro, kundi mga linabhan, hinugasan sa iya sining mga hinuptanan nga sapat dira, no? But whatever, sa aton sining karon niya magkasimanwa, the fact nga
hindi dapat na iya magwa sa imo sining propiedad kag dapat mayara ikaw sa nagakaigo sini nga mga treatment, sewage treatment or whatsoever, dira septic tank kung ano man ang tawag sila dira, nga hindi ikaw iya makahalit sa imo sini nga isig kaperyo sa imo sini nga neighbor. So kabay pa mayara sang solusyon nga madangtan ini sila ma-resolve, no? Sa aton sini nga mga kabombo para nga sa malipot sini nga pulong everybody happy kag why na sa nga problema pa dira nga masalapo ang mga homeowners sa nasambitan sini nga lugar. 32 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na banwa, dugang sini nga mga balita kag impormasyon ining si Carding, isa sa mga napatay bala to sa natabo sini nga pagbinunanayo sa may area sa San Isidro La Paz. Nakita na nga daan nga nagalabay-labay sa balay kuno sa mga mamuya nga mayara sa nga kutsilyo nga nagadala. Kag sino ining lalaki nga kinapayag paryente sa pamilya muya nga do amo ginto ang nga ginumpisahan sa nga tanan kag mabatian man gani sa closed circuit television nga nagasugo pa siya nga lampusay. Sa aton sini nga mga kabumbo, balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumot. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Maggamit sa mga energy efficient nga mga appliances agud makakinot sa kuryente. Ang simple nga pagkinot sa konsumo sang kuryente may dako nga kontribusyon sa pagpahagan-hagan sa operasyon sa mga planta nga nagagatong sang fossil fuels agud makaproduce ang enerhiya. Ang sobrang nga paggamit sang fossil fuels ang may kontribusyon sa climate change. Kung magbakal sang appliances para sa sulod balay o kung sa opisina, mangonseho gid sa dealer kung sa diin ang mas makakinot sang kuryente. Makabulig man ini sa imo nga makakinot sa balayran sa kuryente. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi Plus Wala de Iloilo Billboard of Activities for March 22 to 28, 2026. Songs that you fell in love with from the 60s to the present will once again be yours. Kaupod ang Technocrats Band sa concert at the Plaza. Magasugod alas 6 ng gabi sa Marso 28, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki isang Plus Wala de Iloilo. Sa Marso 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Palm Sunday Mass nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maggugpong ilabi na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa runga sang mounting political uncertainties. Isa ka oras bago ang pagsugod sa misa sa March 29 ukon umpisa alas 10 ang aga, ang may luyag na mag-avail sang Sacrament of Reconciliation o kunang pagpangumpisar ang pwede gid makahimo sini. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Madasig bala nga nagakaguba ang imo appliances?
o nagakaponder ang suga sa imo balay o opisina, basi kinahanglan mo na nga tsekyaron ang imo nga circuit breakers. Regular nga ipa-inspect ang circuit breakers sa imo balay o opisina. Kung masami nga nagatrip ang breaker, senyalis ini nga mahimo overloaded na ang circuit o may problema sa linya. Mangin alerto pirmi, ang proactive maintenance nagabulig sa pagpalawig sang kabuhi sang imo appliances kag nagalikaw sa imo sa power issues. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Buksan ang mga bintana, puwertahan, kag kortina sa aga tubtubabon agud makasulod ang natural nga kasanag kag preska nga hangin sa sulod sang balay. Kung masanag ang sulod sang balay, hindi na kinahanglan nga maggamit sang suga sa adlaw kag mabuhinan man ang paggamit sa electric fan o kon aircon. Dako nga bulig pa ng maayong air circulation sa pagpabugnaw sa balay, ilabi na sa mainit nga klima subong sa Pilipinas. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa number 1, the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Mahilig ka bala mag-order sang iced coffee o kon milk tea kag ipa-deliver sa imo workplace? Kung naubos mo na inom kag wala pa natunaw ang ice, pwede mo man ini matipon para sa indoor o kon outdoor plants. Ang small amounts ng coffee residue ang masami harmless kag makabenefit sa acid-loving plants pareho sang roses. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo.
Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sang bombo anay sa unto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Antes ang mga dalaguan sining mga balita, standby anay kay may winner kita. Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Ari na naman sa aton sining mga kamot karon banwa ang pangalan sang mapalaron sining tagdaog sa aton sining daily draw sa Buena Mano Salvo Year 20 Promo Week number 2 sa aton sining mga kasimanwa. Standby ang iyang sininga proof of purchase is Pioneer Epoxy. Pioneer Epoxy, 41 anyos, taga Barangay Santa Cruz, Arevalo, Iloilo City. Mr. Kenneth John Ribute, congratulations. Kenneth John Ribute, ginalawag ikaw ni Bombo Cham, 44 minutos sa kaligad sa taknang Sinigalauna. May 24 oras ikaw sa pag-claim sa imo sininga premyo nga nagahulat na diri sa imo. Nagahulat na diri ang premyo sa imo, hindi ikaw yang mahulat sa premyo. Ang premyo yung nagahulat sa winner sa aton sinima kasi Manuel sa liwat. Congratulations. Ang proof of purchase ni Mr. Kenneth John Ribute is Pioneer Epoxy. Baka baton or nagahulat na diri sa kay Sir Kenneth John Ribute ang 1,000 pesos cash plus gift pack nga 1,000 pesos man ang balor sini, no? Ang gift pack nalakipan sa isa ka balding orukan, 3 ka packs ang kumiya bihon kag palabok, isa ka box ang MX3 coffee nga may napulo ka sachet, kag 2 ka box ang Remzinc vitamins nga mayara sang kabugusan sini nga 120 ka mga tabletas. Sa liwat dyan or Kenneth John Ribute sa Barangay Santa Cruz, Arevalo, congratulations. Check ko naman this time si Bombo Pauline Piliora kay si Kagawad Ligada. May informasyon na nga nabaton nga ining si Carding Provido nasiplata na nga nagabalik-balik, nagalabay-labay sa balay sang mga buya nga may taklos kuno iyang sundang. Ang informant amo si Mr. Alexander Hadulos, atong persona nga nakita man niya sa closed circuit television nga kaistorya, and then later on do amo sini ang nangin kabais ni Joven Provido hasta iya nga naglapot sa punto nga nagkinagamo kag naglapuyot na ang sitwasyon
kag paghupa mga biyan sa sitwasyon ti may mga naghurupla kag liligid gindalahing agaw sa ospital pero nabilin niya ang tatlo ka mga persona ang senior nga probido ang kagang duwa ka mga kabataan mga biyan sa aton sining mga tagpalamati. Standby kay check naton ang dugang sining mga balita kag impormasyon man nga natipon ni Bombo Pauline Piliora sa yaman sining pagtutok sa sining insidente sa pagbinunanay dira iya sa may barangay San Isidro sa distrito iya sang Haro. Subong man nga hapon sini may ara sa patigayunon sini nga pagpasaka sa nagakigo sini nga kaso sa mga responsable kag mga naulamid sa sining binunanay nga ginkautas ang 4 ka kabuhi dira iya sa nasambitan sini nga barangay. Check ta si Bombo Pauline sa iya sini nga follow-up report. Bombo Pau sa report, please go ahead. Iling pahayag diri Bombo Cham ni San Isidro Kagawad Benji Ligada nga pag-agi nila sa antes pa matabo ining sabing incident sa Zone 5 San Isidro La Paz sa gabi sa Marso 21 nagkaagi pa ini sila kaga may nag-report or may nagpabalo ini sa iya nga may ara sa nagabalik-balik ining si Johnny Jr. o kon mas kilala diri nga Karbing sa ilang tubang nga may dala o kung may sukbit ini kuno nga kutsilyo Bombo Cham. Sang amo sinang agabi may ara sang event sa barangay ining dugin introduce ang San Isidro Queen diriya sa Sagwa sa ila diriya nga barangay hall. Dito pa lang mga pasado alas 8 kuno sang gabi nagwa ining kay si Kagawad kag may mga iban ini siya nga kaupdanan mapadulong diri sa bahin man sa nga barangay hall sa ila man diri nga event. So ining kung makita sa CCTV footage Bombo Cham may ara sang 3 ka individual nga nag-istoryahan ay sa padugod diri sa guha sa CCTV footage. Ini si certain Alex, si Joven nga magulang nga provido kag ining si Joven man niya nga bayaw sang mga muya Bombo Cham. So ini nagpabalo na kuno nga prior to this incident kiti ari diri si Alex ginpabalo ya lang ati Kagawad nagabalik-balik di kuno or nagalabay diri kuno si Provido Junior nga may dala sa kutsilyo kang balik Kagawad kung ano gin man karon tawagin niyo lang ako kung ano gin man mag-escalate diri ang situation. So kanди Kagawad while ongoing dito ang program hinali lang kuno nga may nagkadto ini sa iya nga duwa man diri ka babae kag nagpabalo nga amo na dito nga nag-escalate or nagresulta diri sa pagpamuno ang or may ara sa sabing incident na nasambitan man diri nga lugar. So pag-abot niya kanday Kagawad wala na sang kabuhi ining 3 nakita niya wala na dito sa area ining mga muya kasi indala na dito sa ospital while ining Provido wala na ini sila sa kabuhi or patay na diri Bombo Cham. And based man diri kay ara dito si certain Alex ini yung pamangkot naton kung kamusta man yung record rin niya sa barangay yung pahayag man diri ni Kagawad Benji nga kumakainom ni kuno dugag magahod pero duga kanta-kanta pero sila nga gainaway kuno wala pag hindi man siya kuno kontra sining Provido kaga muya Bombo Cham. Ipabati bala nato ang aton diri naging interview kay San Isidro La Paz Kagawad Benji Ligada. Kilala lang sa mga San Isidro Queen la. May mapakilala rin na may nagambal sa akon, si Alexander. Amo ni gani istorya nila. Mga ano oras na ginambal? Mga 8:30. Ano oras na ginambal Kagawad Mga 10 na no? Oo, 8:30 pa lang. Oo. Siling ko niya met, naglabay-labay di si Carding. Nakalabay ka? Oo, nakalabay ko. Nabalan niya met si Carding, nakalabay-labay. Di ka ginamay dala ko silyo. Sa minsugi, ginakagawad by the way, si Alex, sinaupod ya. Siya lang isa. Siya lang isa. Tapos nagpapugong pa kami hangin sa tricycle mo. Amo na yung istorya ko pa naganin si Quad. Si GM nga lang si Quad nga pungko. Mga sa gampang cellphone na nag-hubog. GM mo ya? Mo ya nagampang sa sang cellphone. Kaya ka istorya, baka naglabay ko ng istorya, baka may gani. Kaya muna sila yung post. Ito lang tao ko si Carding. Wala man, at tumagulsulo balay nila na. Kaya ba ko sila yung kung ano, kaya makaroon tawagan mo lang kung ano, kaya makaroon kaya may ginagibali ko, kaya may activity ko na sa baylihan mo. Kaya tawagan mo lang kung sige, pag ikaroon niya, kan labay-labay yan, kung may muna bala. Ano mo napakita? Ako ng kutsilyo, ako ng kataklos lang. Sa kilig ko naman. Kulos mo na kayo, dala labay-labay. Kaya mo ito nga, sang time ito, nasugod na mong programa, may nanawag kay nakadto nga babae kay Kagawad trip.
na may binanay sa sulod ko. Isang ulit na naglakatan silang una, nagsulod ako, nanawag si Alexander Sapon. Yamet, ari na din sila, why na din sila, nakulog na din sila tanan. Amo na po ganyan, nagdala kami sa sulod ko. Kuya, pagtawag na mo niya, pagtawag sa amon, why na to, patay na yung tapos. Kulog na kaya na isip. By the way, sir, ining si Alexander, kamusta man yung ano niyo sa ba may kaaway na di siya? Kag kay sinuon siya paninti. Ang kumbaga dong tiya, yan ang pamulawan mo si tita, ang tiya sa mga mulya, banalay sa mga mulya, tiya. Trisita? Oo. Tiya, iya. Oo, tiya, ako na. Kaya may ko nakapaluto, mo din yung interview, siya ito yung maluluto, sa ako na sa pagkaon na ito mo, kaya kanya, na mo mananambal na. Tiwa man siya record, hindi naman kontra ang muya kag provido. Actually, dumoy ko na idea sila. Bakit sa time ko makita ako, dito ko na sila, nag-isay lang sila. Amo ko, isay ko na makita sila. Amo na. Wala man ni siya record si Alex. Si Alex may record na siya, pero wala yan lang. Kung magubog siya, sila kakanta sa kagahod sa muna. Pero may kapan, pero masawa yun, magsawa nga pati. Nubog man. Oo, pero si Along, nasa mo man lang record dyan nila. Amo na naway man sa kwan nga, pangaway sa pero magmakwa lang sa nahubog sa nga kanta-kanta nga magahod ay karumpayan yung siya mo na ginasaway sa pero kapati man sa Bombol Champ si San Isidro Kagawad Benji Ligada sa nagsabo diri insidente. Even though nga may ari no diri sing laydown diri sa aton si Kagawad Ligada, but sila mo to kaginhambal naton nga based rin sa chronology of event, hindi pa rin mapatpat sa aton sa kapulisan. But kagina, as per information, natigayo man rin natin nga ma-text lang, no, ma-contact rin, ma-communicate. Si Police Captain Jamel Ecuesta, sunod rin sa iya, ang iya diri ko nung team is nag-preparar na for possible filing of case, posible kung makomplito subong adlaw bamatsam. Kaya mo nga ambal sa aton diri sa Iloilo City Police Office kahapon nga adlaw sa yung conduct diri nga press conference bamatsam. Alright. Now, kung amo sining plastada, butsilingon nga nahibaluan sang iban sining nga pamilya sang muya nga may armas adtong si Carding. Kung amo na ang plastada. Kung amo sina ang basihan aton sa payag ni Kagawad Ligada kay nagkapabalo na si Mr. Alex or Alexander Hanulos nga mo gali ng sitwasyon. So kung nakapahibalo siya sa barangay official, dako posibilidad nga nakapahibalo man siya sa iya sini nga mga kaparintihan. Exactly. Mawad kasi ara man lang sa area mo. Kung masiling agad tayo labay, kagay na sila, dara man lang kasi hindi man maglayo ang balay ni Provedo kag ni Muya, Mawad So, kung taon mo, may isa sa mga muya atong gintumod tablakina sang first edition na Bombopaw nga atong nagapungko lang sa kilid, bala nga gulpiada, naglusot lang saya kag amotong una handos bala. So, ang kagina to kay Base kung basihan naton ang previous naton nga interview Bombo Cham kay Iloy dari nga muya, kay Teresita Muya, hambal niya ang iyang bata nga ning si JM ato sa unhan before sang kuloy-an nila. Kumbaga kung alin ka dito sa balay sang mga provido, pakadto diri sa balay sang muya do ara sa tunga-tunga gaisdirihanay gahampang kuno sang cellphone. So kung tan-awon naton ang direksyon based sa CCTV footage, siya atong ginapakita dabala na naton bangod siya nga may dala sang kutsilyo. Before pa ya magsulod sa balay. Ang nakasulod sa balay, lain naman to yung nga persona. Ang naghampak sa... Ang una-una nga naghampak, may bala nga naigo. So, ang si Provido Senior, ang muning si Suno kay Kagawad Ligada, si Glenn Mark. Alright, kay kon ara bala engineer, balik-balik gamay bala. Kay may samtang nga nag-istoryanay pa lang ni. Tatlo ni silang istorya mo. Si Joven Provido, ining si Alexander Hanulos, ang isa nga ni sino ni Bombopaw? Ang sa tunga ba siyam? Yes. Si Joven man, ang gamayon, sa tunga ni Alex, kag ni Joven nga Provido, ang sa tunga si Joven nga muya, nga abayaw sang mga muya. Bali ni siya muya, bayaw. Alright. Now,
Nakita taman nga do nagdikit ang itsura ni isang lalaki ni nga mayara bala sang badibag nga do nagpalapit siya kag do may ginambal siya kay Joben Provido. No? Pero samtang nga inistorya na ini sila, may nagwa na to yung adani isa man ka persona halin sa balay sa mga muya nga do medyo laba blang iya sini nga shorts. Oo. Ang laba nga short amo ning si Tyron nga naka-jacket. All right. Amo ni siya si Tyron. Ang naka-jacket dugin kalukos yun abalaso sa iya nga siko tapos iya nga short do below the knee. Tapos may nagbalik to nga nakakalo. Nagsulod naman sa balay. Oo. Amo na siya si Tyron. Si JM. Ang nakakalo si JM. Nakatalo si JM. Oo. Kumbasihan sa di sa panagtayo ni Kagawad Ligada, mga siyam. Okay. Pagkatapos ini, sige pang inistoryanay, ang sunod din nga nag-abot sa pagkadumdum ko, amo na ning si ano? Si Carding. Si Carding na. Nga do maulo-ulo na to. Nga do ginaguguyod dyan nga ning iya sining ano? Nga magulang. Naka-jersey short, Oho. naka-t-shirt na ang dugamayon siya na si Carding, si Johnny Provido Jr. Ato may nagwa naman sa balay ng tabok. Fast forward na may engineer Leog ko gamay lang. Sige pa. Okay, ara na. Amo na ning ginambal nato no ang palapit ni sa subong. Amo na ni si Carding na nag-approach sa to sa tatlo. Sige, istoryanay nila. No? Samtang nag-istoryanay, dugay-dugay nagwa na das Tyron. Kaga nag-istoryanay, nag-apir-apir pa sila ganing aduan ni Carding. Oo. Pero atong nakakalo, amo na to yung isa to nga nagaplastar nga naghalin sa sulod sang balay. Arao na, naghaksanay pa sila gani, may pagkakusa nagwa si Tyron. No? Utod ang sa aton sini mga kamumbo. Ang next part, late part na iya engineer, ang isa ang sugpo niya to. No? Para nga tumod tagin bala sa aton sini mga kamumbo. Di rin na nag-umpisa. Ti ang nagasininggita na. Hindi si Alex na kag si ano mo? Si Joben? Si Alex ya? Nagsulod na to sa balay day sang mga muya. Kasi sang uli siya tindog na sa kilid lapit sa CCTV. Bala dalong sa CCTV camera ba masyam. Ulihin na ni siya nga nagpalapit to sa CCTV camera bubupaw. Sang natapos na yang tanan. Yes. Nabatian na pagka nagatubong sa sige, bakula nyo pa. Sang ongoing, ang komosyon, bombo, siyam, ara siya sa kilid, tindog man lang. Sa si kilid sa tricycle. Wala siya ginatandog sa iban. Pero siya ang kabais ni Joben. Kung basihan mong panugod sa video kag kung mabatian mo ba something do sila ang do nag-escalate diri ang anong ginabaisan diri nila pero may mga pilaman ka information nga nagaguluwa karon nga why siya kuno palo sang nagklenabo no sa tubang mo na tabo tapos why ka nakabalo tapos ikaw nag-inform sa barangay official tapos ang ipamangkot ko why kabalo basi kon ginadeny niya or may influensya ang iya sining mentalidad or pagkatao sa mo sinang tsimpo. Pero lang taon tani kung malakip ini siya sa bahin karon niya sa pasakaan sang kaso Bombo Pauline. But so far, amo ni ang tumod kag pagkilala naton sa mga personalidad nga ara dira sa nasambitan sini karon niya or naulamid sa nasambitan sini nga insidente. Exactly, Bamacham. Siguro do ulihin or medyo late na nga di mapabati na rin natin kaya malawig-lawig man ikaw ang statement ni Kong Jam-Jam ay kaangsanan diri bala
illegal diri nga droga sa syudad man diri sa Iloilo. Dalon na lang naton diri danay Bombocham ang update bala sa Duanyas nga shooting incident kahapon nga adlaw kung sa diin nakatala na ining ipailalom sa autopsy ang bangkay ni Marigold Hamelo, no, 49 anyos, nga residente diri sa una diri siya nagdako diri sa bahin Santa Casaro, but then nagsaylo ini sila kuno sa San Miguel. So nakatala ini siya nga ipaidalom diri sa autopsy kay nagapamalibad man diri ang iya nga pamilya nga maghatag man diri sang statement nagambal man diri nga nangayo sila pasensya nga di sila makapa-interview danay, but then sila didto ang nagahikotar man agud nga ipa-autopsy diri no ang bangkay man sa ilang nga himata, and then based didto sa aton pala mga tanon man sa pila diri ka mga or mga natipon man diri naton nga information is that amo to last January ina siya nga nakapagita dito sa ilang puloy-an kasi usually amo ni ang nakapamana siya, but then may ara pag diri sa information nga hindi man mayo ang pagtamdanay diri sa iya nga current diri nga bana, no, or iya nga bana diri Bombocham. So maisa ini sa kabata amon to kaginang upod sa iya nga Iloy, no, Bombocham nga diri naga-start subong currently sa Takas Haro. So bantayan naton kiti ang ginahulat pa diri sang kapulisan nga okay man diri ang sitwasyon sang ining ni Wilbert auditor nga kaupod nga amo ning mekaniko ngati ang nag-test drive ining sang salakyan kahapon nga adlaw amo to nga nagpundo sila sa kilid didto kung sila naglungtad man ditong incident kay di nag-overheat ining kuno salakyan kay fake paghungat sa tubig ang radiator. So ginahulat pa ini siya nga magbayo ang kondisyon niya. About the pwede siya ma-interview man diri sa kapulisan para makuhaan diri sa further information sa nagluntad man diri nga pagpaniro sa poblasyon A, Duanyas, Iloilo kahapon nga adlaw ba siya. Alright, pwede mo kami matagan bisan gamay lang nga overview sa statement ni Kong Jam regarding sa iya sini nga state pahayag may kang tanan sa illegal drug situation diri sa syudad sa Iloilo sa iya sini iya nga point of view Bombo Pauline. Ipabati sa Bombocham ang iyang interview. Portion lang abi kag pwede guro nato ni maplastar sa masunod sini nga News and Public Affairs program. Portion lang ako na. Bombo Pauline na engineer. Diri kay Iloilo City District Representative Jam Baronda Bombocham nagkatala na ini siya nga matawag ipatawag diri si Police Colonel Wilbert Parilla sa Iloilo City Police Office agud nga matagan siya kuno kung ano ang nanamin nga hindi alarming ang illegal nga droga kay kahapon based diri sa statements ng ICPO naghambal nga Iloilo City is still livable city kag wala ini siya naga-describe sa current situation sa illegal nga droga sa syudad sa Iloilo. So luyag niya matagan kasi siya kuno nagkadto diri kuno sa kumbaga sa grassroots sa mga barangay gid na istorya niya hindi ang mga opisyalis kundi ang mga pumuluyo na para kuno sa ilang akong jam alarming katama ang illegal nga droga diri sa syudad sa Iloilo, and para diri ako na kay kong jam illegal nga droga is already alarming diri sa bahin sa syudad sa Iloilo, Bombocham. Portion lang bin engineer Leog ko sa statement ni Congresswoman Jam. Una nga ako nabatian sa barangay Don Esteban. Tikto ko una nga ang nagakadto si Jam kay gusto ko ya mabatian sa tawo hindi sa official because para sa akon it's already alarming. Nga ami nagakalamatay, nga ami nagabunon anay. Ano ang mga butang? Wala bala sila fear sa aton nga local government unit? Wala bala sila fear sa aton mga kapulisan? To be honest, yet to talk with our city director. Hambal ko kagiina sa staff ko, kindly please call our city director because I wanted to be cleared kung anong ginanamin nilang hindi alarming. Kay kada tanan nga barangay giginkatuan ko after sang gamay nga kapi-kapi sa pumuluyo, ginasapol ko mga barangay officials, kung wala ko barangay officials, mga barangay leaders para pamangkuton ako. Silinggit sila yung very alarming kong jam bagis hadlok kami kung gabi that we are already unsafe. So, Kalaparan, katut sa norte, nagkatut sa other barangay, so pareha sila concerned. Na alarming ang droga dili sa syudad. So I yet to talk to the city director and I already requested my staff to call him if he can visit my office so that I will be abreast. Magaan niyo ko sang sitwasyon nga anahambal nila ina. But rest assured, akon ginip gadalon sa May 5 right after sang aton nga break.
I might be delivering a privilege speech kung hindi nila masabat sa akin. Bombo Champ, Iloilo City Lone District Representative Jam Baronda. So kung hindi ni kuno ma-address it clearly kasi on recess pa or I mean wala on break pa rin no, I mean sa House of Representative magbalik sa May 5 basi ma-deliver siya sa privilege speech. Kung personally guro sa iya hindi siya maathagan man kag hindi klaro sa iya ang sitwasyon diri sa illegal nga droga sa bayan ng syudad sa Iloilo, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitri Pediora, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Pauline Piliora. Bangod sa droga, 4 kabuhi ang nagkalamatay. Sa mga bypass operation, milyon ang nagaka-recover sa kapulisan. Hindi pa kuno makaalarma. Daw kasubong manabla, tag 118 na ang litro sang krudo, no? 92 ang litro sang gasolina. Pero sunod sa palasyo, wala krisis. Di sila maglayo Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombo siya mablang cover gabilin sa imo. Sama na yan nga hapon, may God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Ang paghambalan, apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Masaming at tinluan ang gas burner, ilabi na pagkatapos ng pagluto. Siguraduhon nga wala sang bara ang mga gas burners para matalunsay ang pagdabdab sang kalayo. Ang barado nga burner ang isa sa mga rason nga madasig ang Plus Wala de Iloilo Billboard of Activities for March 22 to 28, 2026. Songs that you fell in love with from the 60s to the present will once again be yours. Kaupod ang Technocrats Band sa concert at the Plaza. Magasugod alas 6 ng gabi sa Marso 28, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plus Wala de Iloilo. Sa Marso 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Palm Sunday Mass nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa runga sang mounting political uncertainties. Isa ka oras bago ang pagsugod sa misa sa March 29 ukon umpisa alas 10 ang aga ang may luyag nga mag-avail sang Sacrament of Reconciliation o kunang pagpangumpisar ang pwede gid makahimo sini. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Nag-subscribe alay ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na ubala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag, wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag, ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Kabombo!
Yari ang isa ka energy-saving tip nga. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Usisa kag kayohon galayon ang nagalik. Bisan pa sa tig-ululan nga adlaw, ang nagatulo nga gripo kag tubo nagausik sa madamo nga litro sang tubig. Gani hindi na maguyang sang tiempo. Kay uha nagatulo nga gripo o kun tubo. Idi bangod nga ang kada tinulo sang tubig nga nagakausik. Katumbas ini ang senentimos man nga nagakauyang halin sa imo bulsa. Bombo, yari ang isa ka energy-saving tip nga dapat mahibaluan mo. Sa opisina, mas maayo nga ibutang ang mga lamesa nga ginaobrahan malapit sa bintana para sa natural light. Buksan man ang mga blinds agud nga hindi na kinahanglan nga magpasiga pa sang suga. Sigurado nga makakinot ka sang kuryente. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon mga kabombo. This is Tita Regine sa Tuesday edition. Sa kahapon lamang program, it's March 24, 2026. I hope recharged na kamudira, naka-power nap na kamudira, and so ready para magpumati sa mga kasaysayan. Courtesy sa aton din mga letter senders. Salamat, isa na ikaw sa mga nagpadalaman sa imong mga istorya diri. Ginapasalamatan naton si Ningne and of course si Lolo Abraham. Just this afternoon, I received many envelopes halin sa ila. Syempre, nakasulod ang ilang mga istorya. Kagamo man dira, you're also invited gamayin kabahin sa kahapon lamang program. Pwede gid nga ma-share ang mga kasaysayan through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa lato nina, and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. We're back sa pagdulong sa inyo another set of beautiful stories para sa aton tanan. At 14 minutes after 2 o'clock, arin ang aton nga ambahanon para sa inyo. This is from Jose LG Fuentes, and today of course, kaupo ninyo si Tita Regine. Here's LDR. Welcome sa KLP. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan. Ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat kamay ang akong gibating ang pagkalit na wala.
Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa pangano. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingon. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Mga bula-bulating storya, I love you and I miss you more. Mauy gibalik-balik, wa na'y kan-anay, wala na'y pahuwayay, wa na'y uliay. Never mind kay gigilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, biligid ka bayran o dalar. Bisagod sa ubiyong, ako gyudang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingon. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta, sa ngalan sa guma at damag. Paabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingon. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Long distance relationship, do you have one? I hope nga ma-manage gid sang maayo. 18 minutes after 2 o'clock. Salamat for being there. Priscilla, thank you so much. Sakay Ayan also. Maraming salamat sa inyo for being with us every day diri sa Bombo Radio Iloilo. So let's start giving you stories diri sa KLP. Aring aton unang sulat, pampagana na naman from student mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa inyo tanan nga nagapamati sa KLP. This is Student Mom, a fun listener and contributor of KLP, the program that entertains, gives inspiration and lessons in life, which can help us to live a happy and fruitful life. Kumusta na kamo dira? I hope everyone is in good health. May we all see signs of God's unfailing love around us today, and be also a channel of hope for others. Nabatian ko ang isa kasulat ni senior citizen, telling nga ginapangita niya ang sintas ng KLP nga wala niya nabatian ang pag-interview mo sa akon. Kung eager siya nga makita ako, mas eager man ako tani nga makita ko man siya. Happy ako to hear nga nag-take time siya to hear my interview with you, tita. Thanks for the compliment, senior citizen.
I also love to hear your letters sa KLP. Regards to you and to your family. Tita Lugay Gumantamyawon, si multiple stroke survivor. Believe gid ako sa kabakod sang iya buot. Na in spite sa mga challenges nga naagyan niya sa iya health, padayon siya sa kabuhi nga may pagsalig sa Ginoo. Kag nabato na niya sang may acceptance ang iya sitwasyon. Nagapati ako, Tita Regine, nalampuwasan niya tanan, nga ginaagihan niya sa kabuhi. Kag makapadayon siya sa pagsulat sa KLP. Makalampuwas gid siya. So madamo ang maka-learn sang lessons in life, ang mga tagpalamati mo, madamo sila sa mga ma-learn. I'll continue to pray for good health para sa imo multiple stroke survivor. Hindi ko man pagkalipatan, tamyawon siningne of Lambunaw, nga inspired sa iyang sitwasyon, nagapadayon, kag tama kapisan sa pagpadala sa iyang mga sulat. Ningne, sige halang pagsulat, kay nagapati ako, nga makahatag na sang peace of mind, kag feeling of fulfillment sa imo. Regards to you and to your family. Kay Lolo Dencio naman, believe ako sa iya kaisog sang buot sa pag-atubang sa mga problema sa iya kabuhi. Masaling ko lang, Lo, nga wala gapabaya ang Ginoo sa tanan nga pinagdadaanan naton sa kabuhi. Manan niya initanan, kag padayon lang kita sa pagpangamuyo sa iya. He is a God of mercy. Hindi niya kita pagpabayaan. My regards and prayers to you, Lolo Dencio. Tita, I believe sa tanan nga story sa mga KLP writers, they can give comfort to those in one way or another suffering from certain difficulties in life. Those stories can help them be free from depression and heal their broken hearts. God always offers hope and promise to rescue them from their suffering. Tita, happy gid ako nga because of KLP, I can also touch others' lives. Paagi sa imo program, makabatsyag ako sang loving friendship from other people. Kaya makapabatsyag man ako sang love and kindness, sang concern for others. God commands us to love each other and be a friend to everyone. The Lord teaches us, make us feel His great love so that we can also spread love in this world. Subong nga nagagamo ang kalibutan because many people do not feel love, and because of this, they can't also love other people. We cannot give what we do not have. Ang Bible nagasiling sa John 15 verse 17, love each other. Kag paagi sa KLP, I feel loved. Kag I can also give love and spread it. Love is contagious. Diba, love begets love? Let us prove this to everyone we meet. Agree? Close ko na this letter. Regards to everyone and God bless. Lovingly, Student Mom of Lambunaw. Gusto kagid no sa imong ginhambal, Student Mom. We earn friends and we also touch lives through the stories sa mga experiences nga aton nga naagyan, and then we share them. We do witnessing, no? Para sa Ginoo, kaganami gid man because you become a family. We become a family. Diri sa kahapon lamang program because everything nga gina-share ninyo diri, masundan man sang tanan, and we all know what's happening sa inyong kabuhi. And we feel happy when you're happy. We feel sad when you're also sad. Si Mia is really reaching out sa mga fellow niya, nga mga letter senders. Siguro grabe gid ang curiosity ni Mia to see in person kamo nga mga letter senders. That's why she's going out of her way para nga makita niya isa-isa. Kag sigurado ako no nga she's in her happiest kung makamit naman sa pag-unga letter sender kag makita niya gid in person. So let love grow and let the concern for each other be felt by one another.
and keep on sending beautiful stories nga amagid ang makahatag sa aton happiness, kag inspirasyon, kag right mga lessons sa aton nga kabuhi, things nga mga where we fail, kag mangin example naton, no? Nga hopefully we could also avoid those things nga hindi naghatag sa manami nga resulta sa aton, although we believe nga bad or good, may ginabilin gid na sa aton, no? Bad experiences, that's where we grow, that's where we rise up, hindi bala? And of course, ang mga happy things nga nagkakatabo sa aton, ma-imbibe naton sa iban man, kag we also make them smile. We can feel that kung happy sila sa ilang nabatian, that also gives new kind of happiness sa ila and gives them the inspiration. Now one day they can also be that kind of a happy person, so that by getting the inspirations nagikan sa mga istorya, inabala they can also see hope, kag mabatyagan man nila, no, nga ay pwede gali and pwede gid nga mangin happy kita, and pwede gid that we can give love rather than be buringot, and rather than be very sad and unhappy. There are so many things nga makahatag meaning sa aton nga kabuhi. We only have to find ang ini nga mga meaning sa aton nga life and to share these things. Amo ina ang isa sa mga goals sa kahapon lamang program. And nagapasalamat ako sa inyo, especially sa imo nga gin-share diri sa aton sa sini nga hapon nga indeed, no, mabatyagan mo that you are being loved, and you are given the chance to also love others through the stories and the inspirations nga ginapalabot nyo diri sa KLP. So I'm very blessed nga ara ka mo dira, and I'm so happy. Let's continue doing these things every afternoon, inspiring one another. Alas 2:27 ang atong oras. Salamat kayo sa liwat. Student Mom of Lambunaw. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ka mga pahibalo. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga settings sang imo aircon temperature, mahimo ka nga makakinot sang tub-tub 300 pesos kada bulan. I-set ang aircon sa 24 degrees Celsius ang temperature setting, o mas sobra pa, imbes nga 20 tub-tub 22 degrees Celsius para makakinot sang tub-tub 300 pesos kada bulan sa electric bill. Base ini sa 2.0 HP aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang estimate nakabase sa pagtuon, apang mahimo man ini nga magbag-o depende sa bilis ng kuryente kag sa kalawigon sang oras nga ginagamit ang aircon. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks. Proceed kita with the sharing from senior citizen of 3rd District. My ever dearest, Tita Regine. Peace be with you and to all the listeners of this wonderful program. Nagapamati ako sa sulat ni Student Mom kag ni Inbi na namian gid ako sa ila gina-share. Very inspiring gid. This is senior citizen of 3rd District. Last March 15 was my birthday. Kag 62 years old na ako. Belated. Pasalamat gid ako sa kay Lord sa mga blessings nga ako nabaton, most especially the gift of life. I woke up early and prayed the Holy Rosary. That's my daily routine.
Before, gabi lang ako nag-rosary, pero sugod lang sa nag-evangelization na ako, nag-rosary na ako every morning and night. Amon Mass kon Sunday, isa lang, 8 to 9 a.m. Kanami isang akong meditation. Nag-offer ako Mass intention para sa mga kalag, kag para man sa akong birthday for the gift of life. After the Mass, nagkadto ako kay Father para nga magpa-bless sa akong birthday. Mayo gid, kay at least nahimo ko gid ang akong dapat himuon in preparation for my 62nd nga birthday. Timing man, nga diri mang Waresma akong sister, kag bayaw from Guam, sila na ang nagasto sang akong mga preparations. So feel ko gid ang mga blessings ni Lord. Every Sunday after lunch, nagabalik kami sa parokya sa barangay. Hambal ni ate, pakadua sila di sa balay para maka-join man ako sa inyo. Ba, kundi happy gid ako. Nagahandom gid ako nga mag-join man ang mga utod ko kay ti ari na kami sa balay. Waay na ako nagkadto sa parokya kay not feeling well gid ako. Nasupot na gid ang kakapoy ko siguro kay sa isa ka semana 3 lang kaadlaw vacant ko. Pero kung kaisa, magpatawag meeting ang group chat namon, nag-attend gid ako. Nag-abot na ang brothers and sisters ko in Christ. Ginpanawag ko na ang mga utod ko kay nagiinom sila. Ang ako nanak nag-abot man, kag upod sila sa mga pakaisa niya nga babae. Nag-drink man no? Light lang. Abaw siling ko, nene, langga, dali, attend ka mo sa amon. Dali man lang ni. Pero daw ay get response. Ang bayaw ko nga babae, gin-invite ko man to join us, pero daw nagahambal lang ako sa hangin. Ang bana niya nga utod ko, birada sila inom, upod sa mga amigo, kag neighbors namon, kag mga relatives. Sa isip ko lang, why gid ka mo ti tiyempo sa Ginoo, bala ka mo, kag gina-invite ko man ka mo Nag-start kami anay sa pagpangadi sang Holy Rosary, kag mag-read sang Gospel. Nag-sharing dun kami, kag ang nag-join lang sa amon, ang isa ka bisita nga babae, kag si ate ko nga halin sa Guam. Happy gid ako, kay dira kami sa balay nag-offer ka mga pangamuyo namon. Hasta kami sa gabi, kay do hindi mauntat amon story about kay Lord. Simple celebration, pero ara gid ang happiness sa akong tagipusoon. This coming May 25, maga 1 year na ining amon nga Bible Apostolate. Kag very much thankful gid ako kay sige ang grow, kag may mga brothers and sisters na kami nga naga-join. Ang masubo lang, kay akon mismo utod, hindi mag-join. Sige lang, pangamuyuan lang namon sila. Managtapos na ang klase, after Holy Week, mabakasyon ako anay sa amon sa 3rd District. Kay ari ko di, nagatiner sa 1st District, kay diri akong klase. Amo ini akong ginahimo. Ginbayaan ko ang akong mag-iloy, apang may purpose man. Naintindihan man nila ako, Tita Reg. This coming November 9, birthday ni Neni, his wife. So mag-60 naman siya. Matawhay na kami. At least, full-time na ang bantay sa amon pwesto. Sa subong, way pa man nag-apprentice amon anak. So siya na yung nagabantay. Kabalo na siya magbaligya. Kag mag-receive sa delivery. Kaloyaan lang man siya. Gusto niya gid magsakay. Kung ako lang, hindi ko gusto ang kurso niya nga marine engineering. Pero muna agad iya gusto. Pwede siya tani nga maka-replace sa akon sa office. Sige na lang, kay everything ko no, may purpose gid. Ti pray lang gid ako permi, nga safe lang permi siya. Kadamo na subong mga missing sa barko, pero iba-iba man aton swerte. Si Lord na lang bahala. Tama daan magsimba akon anak, kulang sa paghangop sang aton existence diri sa kalibutan. Ang faith lang naton ang nagapa-strong sa aton. Parte iya sang amon WCC nga klase, every Saturday, mag 9th day na kami, this March 21. So tapos na, naka 9th day na sila.
So kadasig lang sa panahon, Tita Reg, bisan gani akong edad, to hindi ako magpati. Nga nag-62 na ako. Pasalamat lang kita permi sa mga grasya sang Ginoo. Hindi naton mapaktan ang aton nga swerte. Himo lang kita sang kaayuhan sa aton istig katawo. Para pag-abot sang time nga ginatawag na kita, preparado na ang aton nga kalan. This coming April, schedule na sang amon nga long exam. Si Lord na bahala. Basta makagraduate kid ako Ang sarangan ko lang, importante, nagatuon man ako. September among graduation, kag kundiin naman ina nga place nga i-hold. Last year sa gymnasium sa Pavia. Tama kadamo kami nga mga catechists. Halin pa kundiin nga lugar. Nga gani, nga isa ka lola, gin-award sa iya 68 years of being a catechist. Wow. So kanami gid sang feeling nga nagaserbisyo kita sa Ginoo. Bisan medyo may kabudlayan, pero worth gid. May mga testimonies man nga gina-reveal sa isa ka nanay nga katikista. May ara nga nagpare na iya bata ang kagkun ano pa nga kabudlay ang iya na encounter. Pero sa gihapon, makasurvive man gihapon. Si Lord na ang nagapanghikot sang tanan. Kabay pa nga ako, bisan 17 na lang ang edad ko kung mag-untat. Kaya syempre budlay man, kung tigulang nagid kita. Kung pwede pa, kayahon ko man. Hindi man ako kahambal, pero kung tagaan pa ako ni Lord sang tsansa nga makatudlo, himuon ko gid na Tita Reg. So medyo malawig na ini ang akong sulat, diri ko na lang anay itakop ang pahina sini. Mas study naman ako sa akong WCC class. Time management lang kita, Tita Reg. Madamo gid nga salamat sa pagbasa sa ning akon malawig nga sulat, kabay padamo man ang na-inspire nga mga tagpalamati. This is Senior Citizen of 3rd District of Iloilo. Kind regards sa mga classmates ko nga mga sukis ang KLP, padayon lang sa pagsulat. Madamo gid nga mga learnings ang makuha naton diri. Madamo gid nga salamat. Dayawan ng Diyos sa gihapon. Very truly yours, Senior Citizen of 3rd District. Ito nagasinabtanay lang gid ka mo, no? Una gin mention ka ni student mom, tapos ikaw gin mention mo naman si student mom, and then si NB, kag ka nami gid. Nga, nagahalos, nagakilalahay na gid kita. Diba? We know everything that's happening sa kabuhi, sa isa kay isa. So, salamat once again. Padayon lang sa imong bukasyon. Student, our Senior Citizen of 3rd District. Oras naton, it is now 40 minutes after 2 o'clock. Of course, ato nga pagbalik. More stories ato nga igahatag sa inyo. Sa gihapon, kaupo din niyo si Tita Regine and this is KLP. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. May lain-lain nga pamaagi para makakinot sang gas kung magluto sa kusina. Isa na diri ang pagpreparar ng daan sang tanan nga mga panakot sa lutoon nga menu. Sa sini nga paagi, mangindiri-diretso ang pagluto. Mas marasig ang imo trabaho, kag sigurado nga wala sang mauyang nga gas. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa Kita with the story from Ningne sa Lambunaw. Dear Tita Regine.
Hello everyone! Hi! How many days why ako kasulat? Kaysang Thursday, may home service rehab ako. Pagka Friday, nagpa-check up ako kay Doc dira sa syudad. 10 a.m. ana schedule, so 7 a.m. kami naghalin sa Umasang Lambunaw. First time ko nga pa-check up dira sa iyang clinic sa likod sang isa ka drugstore at tubang sang isa ka hospital. Ligad, pagsulod ko, hello, good morning, Doc. Na-picture out na dayon ako, kay 3 months gap ko sa pagbalik, suno saan naman nga schedule. Kadlaw, napagambal ko nga, kundiin ka, didto man kami. Haha. So once again, Blessed Sunday sa imo and the whole family, sa tanan nga staff and members of this station. So very obvious, Sunday niya, ginsulat ang ini nga particular letter niya. Sa mga apo ko, sa mga kids, umagad, kay sa tanan nga mga balayi, nga nagmangin maukod, nga tagpalamati, pagkamaanan ka, nga always may sulat ako. Hello also sa tanan nga mga letter senders sa sining nga program, especially sa mga classmates ko, Lolo Amparing and Company. Madamo gid nga salamat man, classmates kita. Kanday Lolo Dencio, Lolo Abraham, Lolo Amparing, sila gid ang nagtulod sa pagsulat kapag pasakop ko sa sininga program. Gusto ko lang, no, nga hindi pag tuktukuan or tuktukan akong utok, kag mapilit ko sa pagpanumdum. Kita hindi lang hamak kadlaw sang kabataan sa akon. Kay tadlo sanda, nag-imaw ka na kon, pa doktor, kay isa ko kay hinablos, kibot sanda pag uli namon sa haniway. May nagtunog nga radyo, timing gid, nga imo na nga program. Uy, hambalanda. May daragali tay nanay, mama nga radyo, na imyon, nagid si nanay, mama, sa pamati sa program ni Tita Regine. Baway gid ako nagsala sa pagbakal ka na ka radyo. Sunod nga semana, mapa-x-ray anay ako ka request ni Doc, kag mapa-check up ka na. Sunod naman kay Doc Passion, hay nako. Bagula natapos misa, angot sa cathedral, kag hindi ko gid mapunggal luha ko. Samtang nga naga-open hymn pa lang, na-miss ko ang pagsimba. Pero hambal ko, God is good and God is everywhere. Amo lang daya ang pamakod ko, and I always pray. Magalas 12, mamati naman ako kag gitara sa Bombo, both Iloilo kag Bacolod. Di kay duwa radyo ko mo. Naga-refresh ka baratsagon ko kay mga dumaan nga mga music. Wow. Duwa gidjaya. Iloilo kag Bacolod, gidya nga Bombo ang ginapamatian. Ahay, way ko dayon natapos. Kay may Marites nga nagsaka kag naligo pa ako pero way naman space. So it's time to say goodbye to all. Have a good day and be glad we have our Almighty God nga nagaguide sa aton, kay nagabless sa aton tanan. So love you all. Ningne sa Lambunaw. Thank you, Gid, sa imo ningne sa gin-share mo sa amon. Short lang, no? But I'm sure nagahatag ini kalipay sa imo once mabatian mo ini. And of course, sa amon man. From ningne nga istorya, madiretso kita sa luyag i-share diri ni Lola Amparing. Maayong hapon, Gid, sa inyo tanan. Mahal kong Tita Regine. Napisa na naman ako nga magsulat subong, bisan nga madamo, pakusulat nga nagatambak dyan sa imo. Ginlantaw ko record book ko, kagin-isip ko ang akong mga sulat nga napadala na sa imo, mga more or less, mga 60 letters na ang may ex. Yang bot silingon, why mo pa nabasa? Oh my God. Kaya ni Tita sa subong, tuloy-tuloy pa ang pagsulat ko, kung sakali, nga mayong akon nga kondisyon, balan ko, no, nga madamo ang mga nagapadala-dala or nagapaladala sang ilang makasaysayan sa imo nga programa. Gani nga ba, di bali kung hindi mo pa mabasa ang akon mga sulat. Sige lang, Lola, ginamat-amat ta. Sa subong, siguro more or less, may mga sulat ako diri nga mga 8 pa or 10. Ari pa diri sa akon. Kinabasa ako lang
kung wala ako sa ginahimo o kung medyo mas nasubuan ako kay ti nagaisahan noon lang ako sa balay, ako naisipan nga ako na lang ipadala sa akon anay nga eskwela nga officer in charge sa Museum Centennial sa Santa Barbara bilang isa ka rekwerdo or habilin ko sa museum para balang araw kung wala na ako, may pagabasahon ang akon mga dating eskwela, mga kaguro ko, mga friends, kag tanan nga mga kababayan ko. Madumduman pa nila ako. Busy na busy ang nag-deliver sa akon mga sulat dira sa Bombo. Ginstop niya ang iyang letter and then ginsugpo na naman niya ini dated January 10, 2026. So once again, kumusta ka na sa ini nga bago nga tuig, Tita Regine? Sana maligaya at masagana ang iyong pamumuhay sa ngayong bagong taon, pati ang lahat sa pamilya mo. Kung natuhoy sa akon, ayos lang. Medyo kung kaisa, masubo lang, no? Kay ti, ari lang ko permiso sulod sang balay. Kay ti, ang health ko, hindi na pwede nga maglagaw-lagaw, gumala. So tita, nadumduman ko naman ang mga nagkalatabo sa mga nakalipas na. Especially every Christmas kag New Year. To kabudlay gid bala nga irison sa akon nga tagipusoon. Sa akon nga damdamin. Ang kasiyahan nga akon na experience sa tung unang panahon. Sa subong tita, medyo hindi man malipayon ang kabuhi ko. Kaangay sad tong unang panahon, di kaangay sad to, nga ti enjoy na enjoy ako. Kay ti may kauglingon pa ako nga balay sad to. Siyempre tita, ako sad to ang reyna sa akon kaugalingon nga balay. Lahat na gusto ko, magagawa ko at walang nakikialam. Sa ngayon tita, sitting pretty at free board and lodging lahat. Parang okay lang. Pero tita, iba-iba talaga. Ibagid kung may sariling tahanan ka. Kasi wala kahit sino man ang susundin mo. Sa subong mouth close ka lang. Kung nag-inistoryahan isang kung ano-ano da nga mga istorya. Kung mag-interact ka, kung kaisa ang matabo, destructive criticism. Kag hindi ka magpagpatihan ng taong bahay, mga ulihing tubo, bangod sa high-tech na, at ayaw nilang maniwala sa mga matatanda kasi iba noon, iba din ngayon. Next nga episode, January 10 ginsulat. Tita Regine, kumusta ka? Iba-iba ang date sa mga sulat ko kay medyo malabo na ang akon nga pananawan kag medyo ginkapoy na ang mga kamot ko. Sige na untatan ko anay ang pagsulat. Tita, subong, bago lang ako katapos ng akon nga lunch, kag napisa na naman ako, nga sugpunan ang sulat ko, nga wala pa natapos. So tita, diri sa akon nga ginaistaran, kanami gid ang pagtatap nila sa akon sa mga hinablos ko, kag duha ka apo. Ginatatap gid ako sa maayo. Ang akon bedroom, ang akon comfort room, ang tanan-tanan nga akon nga makinahanglan. Sobra-sobra ka spisan sila sa pagtatap sa akon diri, sa pagpanilo sa bedroom ko, sa CR, kag pag-ayos-ayos lahat. Ang care, time, and attention, ara gid. O galing tita, medyo malungkot lang dito kasi malayo ang kapitbahay. Ang dumadaan sa harapan ng daan, hindi ko man kilala. Kay sa bayan, sa balkon ako nagasulat sang akon kasaysayan. Ti almost tanan nga umalagi sa tubangan nga kalye, kilala mo. Ti bisan simple ang pag-greet sa akon, malipay na ako. Budlay lang dito kay ti 3-story building ang balay. Ang nagdanan, tama kataas. First floor, 11 steps ang stairs. Sunod naman, di mga pila naman ka steps. Kag kung dito ako, siguro gid. Nga hindi ko kaya magsaka panaog sa balay sang hinablos ko.
Ti diri maayo kay ground floor, wala saka panaog, hindi mabudlay sa akon, bisan nga wala sang may gaalalay kung maglagaw-lagaw ako sa sulod sang balay. Stop naman ang letter, ginsugpo na naman January 11, 9 a.m. Tita Regine, bago lang natapos ang misa sa Haro Cathedral, nga ang presider si Monsignor Militon Oso. Karami namin sa mga sermonya, kagong kaisa do hindi ko mabatian sa maayo, kay ti medyo may pagkabungol naman ako. So pagkatapos ng misa, permi ko na balagi nahulat ang interview sa Bombo Reporter kay Monsignor Militon Oso. Bala mo tita, bago na magmisa, ang notebook kag ballpen ko, ginaready ko na. So madama magiging salamat sa puong may kapal. Nga ginasubaybayan ako, kati medyo bisan, medyo hindi na ako kabati, kag medyo mahina na akon nga lawas, pero palangga niya gid ako. Tita sa subong, nadumduman ko, ang madugay na nga panahon nga akon nga na-experience sa tong bagong taon, sa nag-teach pa ako sa school. Ang mga pupil ko sadto, pagbalik sa school, tapos ang Christmas kag New Year, may mga New Year's resolution sila. Nanamian ako sa lain-lain nga mga pangako nila, kagambal ko dapat tutuparin ninyo ang lahat ng mga pangako niyo para sa ikakabuti ng pag-aaral ninyo, at lalong-lalo na sa mabuti at magagaling na GMRC at kasipagan sa inyong pag-aaral hanggang makamit nyo ang kasiyahan at kaunlaran. Manami ang inyong malabutan sa inyong pagpangabuhi. So tita, madamo patani ang i-share ko sa imo, pero malabo na ang paningin ko. So kindly extend my love, regards, and kisses sa kaibigan sang Bingawan, Deo sang Putotan, Nanay Del Sanzaraga, Neni, and student mom of Dambunaw, kag sa tanan-tanan ng mga letter senders, and mostly sa imo. May God bless us all lovingly, Lola Amparing. Lola Amparing, you know what? You are very, very blessed. First, with the gift of longevity. Manog 97 years old ka na, oh. April 11, di ba la? And then, kadamo sa mga tao, gipadala si Lord para nga ipabatsyag sa imo kung ano niya ikaw kapalangga, kung ano ikaw ka-espesyal para sa iya. Through these people, siling mo, ginatatap ka gidira sang maayo, ang imong bedroom, kapisan-pisan sa ilang magpanglimpyo, magpanghimos, pati imong CR. O, hindi ba? You're having a great time. So, dapat, no? Nagaumapaw ang ato nga pagpasalamat. Salamat sa grasya sang Ginoo. Kay tanan ina, imo nga gina-enjoy, imo nga ginaagom. That's how special you are to the Lord. So be a blessing sa gihapon sa mga tao dira. Show your appreciation sa ilang mga ginapanghimo para sa imo. And try, no? Kung nasubuan ka, kag siling mo, hindi mo kilala, mga tao nga nagalalabay, try. Bisan mag-hi, hello ka lang sa ila. Bisan mag-wave ka lang sa ila. So that you could gain more friends. Hindi bala. So aside sa pagpamati diri, permi sa KLP, and at the same time, sa pagsigi-sige sulat para diri sa kahapon lamang program, try also nga may madamo ikaw nga mga tao nga makilala dira sa bagong nga lugar nga imo nga ginastayhan. God bless you, Lola Amparing. Salamat gid for the many stories nga imo ginapadala diri, and sorry sa mga many stories pagid nga wala ta pa nabasa, but I promise pangbasahon ta gid na isa-isa. Magpapanabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kung magbutang sang pagkaon sa refrigerator, hindi magbutang nga bago pa lang naluto o mainit pa. Pabugnawaan na yung pagkaon antes taguon sa ref. Sa sini nga paagi, hindi maayawan ng fridge sa pagpabugnaw sang temperatura.
Regular man nga i-defrost ang imo ref kag freezer. I-defrost na ini kung magdamol na sang 1/4 inch ang ice para masiguro nga maayo perme ang andar sini. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Pari kita diri sa kahapon lamang program sa mga friends naton dira nga always at home and much time para nga pungko kag magsulat sa mga kasaysayan man nila sa kabuhi, especially those nga wala para kaagi share diri sa KLP. We want to hear your own stories. So we're inviting you also nga magpadala sa inyong mga kasaysayan. Find the time, especially if you have that much time to sit down and write. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, and also pwede masagyapon ni sulaton ang mga kasaysayan and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. But if kaya man lang, kung makapamasyar ka mo diri sa syudad, makahapit ka mo diri sa may Mapa Street. Sa Sky City Tower, pwede nga madulong ninyo personally ang inyo nga mga istorya, or kung may makilala ka mo dira, no? Sa mga seniors natin especially, hindi na makahalin sa balay, pwede pangita sang pwede malihog para nga mapadulong diri ang inyong mga kasaysayan. So, thank you very much, kids, sa inyong effort. Balikay kita tomorrow with more interesting stories to be shared with you. For the meantime, magasunod na ang mga dramas kada hapon, Tuyang Ermitan. Carriage, and we reach out sa aton nga mga friends abroad, sa aton dira nga mga kababayan. Kumusta naman kamo? And especially, dira sa may mga war risk areas. If it's still possible, we're also inviting you. We want to hear from you kung kumusta na kamo dira. As we continue to pray for your safety. Pwede ka mga maka-join, maka-share sa inyong makasaysayan, and sa iban man nga mga friends naton nga ara dira sa luwasang pungsod. We pray for your safety and we are inviting you mag-share man sa inyong mga istorya. Through email, pwede gid. Once again, sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Madaming salamat sa inyo. Balikay kita buwas. Sa gihapon, inyong alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.